Se ilunga ete mo ilo fala Be malulu te mo e mafana fana Be ofea ole nei lalulangi Ete au mawai ete mana tualo atu nuumoni Se ilunga ete toe fo imai ile lau ile na fo imai ile atu e fai mo tofi Oe Samoa Maupopo mai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai ma'au lava I le vai Samoa Maupopo mai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai ma'au lava I le vai E una uma witu nu e se va vama mau I vasa e tele Samoa ele ngalo tu oe O oe la upeni na tautele O le tomai na tu umutu mai O le ponga yo lo uata mai O te faafetai O au tu manai auanga Faalo alo so o se tangata Lea lo umita mita Penina oyo le Pasifika Lo faavai ia tumau Lawanga nuu ia uumau Ia faavavai Samoa Maupopo mai Ia e pei o le tuloa Pelele I fea ai ma'au lava I le vai Samoa Maupopo mai Ia e pei o le tuloa Pelele I fea ai ma'au lava I le vai Ia e pei o le tuloa Pelele I fea ai ma'au lava I le vai Ia e pei o le tuloa Pelele I fea ai ma'au lava I le vai
fai fo'i le ali'i matupu le lalolangi umalawa. O le aso wana o le ali'i ai lava. Malona suafa e au tasi lea. Ia o le faitaunga lea ma le tusi faitau aso. A le e whakasa. Mau mai le tusi a sakawia. Ono mta upu e sfulfa. A o lona mata upu e iwa. Le ua fai ma autu o le nei aso. Fai mai e fai fo'i le ali'i matupu le lalolangi umalawa. O le aso wana o le ali'i ai lava. Malona suafa e au tasi lava. Tātou talo. Nganga pa iai, o lawa fio lava, o le atua o le tamā ma le alo ma le angang. Maulunga le mea o lo e afio ai. E au na tāpu ai lau ke visianu ma whaafo i atu lo vi inga. Awa ua e malu puipuia le ulu fafo ma le ulu fale. O le nei lalo langi atua i fe au ma ngā luenga. Tafa e fia o le lalo langi. Pa ngā sosolongo le nei ke lope. E ala whai mai isi le tae au. Ai fau mali atu nisi mo lātou malo longa i le tau Afiafi. Pela o nei ai le nei tu. Mātou no nofo ai nei atu nu. E manatu le atua i la wafio o lau tausinga. Whaafo i ai pele vi inga ma le whaafitai. Tai le ala whai mai fi au mga luenga. O awa o ngā whanau. Ia ai maise e so se tofi ma so se Faiva wa e tofia. O e o fe malanga i lunga o le ala. Ai maise o lunga o valele. Ia ai maise e so se mea. Sa e malu pui pui a pea. Le e ola ma le soifua. Lau lei o mātou o lai le nei lalulangi. Sa mangalo mai e vai vai ma se o mātou tangata. E le ato atoa i mātou. E taimi mātou te manatu ai e poto al tangata o le lalulangi. Ai peta iane. Na o lawa fio le atua. E te alofa mai. Awa a mātou se. Mātou te sulfa i pea i lalo ifo le sātau o le manu malo. Le ana tongi o lai mamaliu lo mātou ali i mato e tū manu malo. Manu malo a iai i le tuunga mau le whaalatanga lea. Lea ua mātou iai le tua. Whamanuia mai. Na mātou Polokalame le nei Afiafi. Wale lilo i lau silfanga. Ai mātou te talo le tua. O lo mana o le whapea o na e whaamtala upu. O a mea o le a mātou whasoa le nei Afiafi. Ia au mai manu telo e silfia le whaamoe se o mātou atunu. I Samoa. Nang whainga pālota lai titi. Ia alofa le tua. Whaalau lau. Maua pea le nganga. E la tau o la whianga iai. Ai maise o le atunu. Pālota male loa i lawa fio. Le anga o lawa fio e te taijala mai. Ia maule toa whi malie. Aua ne iai se bebesi. Le anga o lawa fio e te au mai a lau whaamanianga mo i mātou. Mafuta mai to e taimi o le nei Afiafi. Mātou whaafo i atuai lo lava vi inga ono Yesu. Amen. Ia e manatu le nei tu la ua te atu me matau sa. Tātou te awe pel whaamua i le tua. O na lantau singa, ia malana pui puinga. Whaasopolia mai ailo tau soifua a si o mātou wola.
ia o leo tātou whelua i ai pe o le moan ngana le atunu, tātou whelua i manu, ai leo ni mala, tātou whelua i fo i luma o nu, ia ai leo tua o nu. Whatalo whātu le nei tū la, i lau whaafonga Samoa i so i te tue fio le nei lau lang, o lo whapeo na tau maua mai ai le nei whaasalaunga, ia ai maise o le watu o sa mātou sau lunga o le nei le tio i siufafonga o le tae au fo radio Samoa, ia mai California lang Beach nei, ala atu le le tautua, lau sunga i le Afioga le whatonu, lo ma so tau au le nei tu la, ia le Afioga i a tuila epa whaaftaisua, ia ai maise fo i sa mātou sau, ia mātou te longo pui ali i ai le alu Faiva o sio tātou atunu, o lo papa au i tue whao le nei lang, ia ai maise sio tātou atunu o Samoa, whatalo whatu foi, nai ta ma tina matua e wa sina o lato soifua ia au lo fa pena pe una lato talo ia ina ia maua se ma fa manuianga ia sala la wai male nofo ai lo tato fa pe ai nei atunu ia ono se fa manu ono le sailinga malo ia wa se Manuia o Samoa mo ataiau ngata leo ia o le au Paingaluenga te tofi a le atua lo lato tala whautui tue fia o le nei laulang ngā te leo tau aswina o le puwai o le ola ina ia ola peanganga ia awale atua maluna malo le ngata fo i lea ia o le lao e afua mai maunga te tele se ia pa ia maunga iti ia o le whatalo whatu le nai le nei tula nisi o tātou wheloa inga fo i pe o na Aua ia le foi fatalo fat ia Peter Stowers il faltua ia soli ulale ia mawa filo kasileta tu ia vi ia Ivona leoa ia lia tu lai matailinga ia manise tu tele o leoa maua tu lunga o tatu penga te failang nei ia fatalo fat o fe lava o lo te fafonga mai ai ia tatu ave pele mua e le tua ia le pese lea patalo fatuai ia le nei fo i tula ia lau fale le tio nei si fo fonga o tae au fo radio Samoa mai Long Beach California tu atuai o mai o tau au tu atu o mātou lima ia tātou fatalo fa i le nei tula le Afiafi usi lau fa fonga tau i lau aunanga ale Tautai i au aunanga i Tiute Faiva ia wa lava ia lau faafofoga nei tula How are you today? Do you remember me, baby? Can you come and pray? Well, if I live for a long, it's only my life. Take the air, Saunia. Say hello to Maya. Hello for Jane. How are you today? Do you remember me, baby? Can you come
You're my only honey. Sao Satan, ever, ever tell. If I'm the tongo. Oh, tell myself I live happy if I long. Sao Satan, tia, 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 la tavale. Ma fa long, ese ole radio. Sao Satan, tia, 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 la tavale. Ma sao Satan, ever, ever aneyo. Sulu, sulu, lele, manue. Sulu, sulu, lele, manue. Sale la siva, lele, le manue. Sulu, sulu, lele, manue. Sulu, sulu, lele, manue. Sale la siva, lele, le manue. Sale la siva, Ia, e whātunga nā mai le kāpena, pei on whawhelo ai atuai le nei tūlā, ia, i o le tātou mawhitanga pei ona iai, ia o tau silfio le nei Polokalame, ia o le luai tūlā mua, ia o nei alofaanga lawa, i le o ngā tutonu o le vai aso, ia, e vai te ia nei alofaanga fo i aso whanau, ia anniversary, ia o ni whai poiponga, ia po alawa ni aso fia, wa le fu tūlata mai le Christmas. Ia, tātou te fia i whanau mai o le pepe fou, ia pe o nā le anganga o le tātou ilua i tūlā mua, ia o iai lawa nisi o lo iai nei mulmana onga, ia pe a whai o iai ni aso whanau, ia, a mai lunga le komeni, ma mai le pese, ia wa a o lo na whaasolo atu, ia ele tuan whai o na tāu, e umale lua tūlā, ia o mai on tau lunga fo ila ia lea, ia on tātou walo atu la, ia lea mo le lua tūlā mulmuli, ia e whapena o na tātou soala pulai, i le tala i vai whanua, ia tātou te taritanu ai po a mea o te tupu, a fo i mea, a te tupu ma mea o a te tupu, ia e maise o tāpena atu, o tātou atu nu umolang whai ngā pālota le aso atai au, ia aso tofi a mātou, i nei Amerika nei, ia asparai le lea ua alo atu tātou atu nuu mo lana sa ili ngā malo, ia awa ia le pālota ia e ono, ia o tutoe nei pe o sui, pe o na iai, ia ai pe lawa o na watu le taulongolongo fo ima, pue li ile nei tūlā ilo tātou atu nuu, ia awa lawa ia le ngei lawa whaama e COVID, msalo na utou maua nafsi, lea na watu ai le whaasoa, le whaatonu o le nei, whaleletio nei, ia o le tāua ia, ioi, ese le mana ia, ua atonu au tau silafia ma manino ai, ioi, ia langa fo i whaapena le o langa nei, e tātou te le tū mau, a sa ili, ia lea lau matu manino ai, ia sewa aila ia ili kele o ngei, whaupunga na mai, ia o se tasi fo i nanga lua i tutonu o le whaisa, ia pe ona matu ai fo lea, ia matua te le, ia le fo ia inisi na mai malato malamala mai, ia ingoa, ingoa ia pe ona mai, ia pe aliliu e tātou, fai mai o luse felo, ia au le tele ia, ele to e tau whamtala ina, ai tau ono tau silafia, ua uma ona matu le whasoa, ia e wha malamala mai, e fo i o lo a whaina, ia ai mai se lava o le leo fio e whaile tui, wa le fata o manei na failo tui le tui lon tolu le pusta o le makua wa la kula kilo le kiwa kinga nga ka kui momu le era foka luai e se lau milimika le malo si le lunga ili o le tui le mulmunge nga le lua sul lima sul mille gram le una wingala o le tui le momu le anka un fai ke e ale fa ma ia le kamale ko sa mulmungi pe la kamale so soangi ile kau fa ma e inga o nga vese umal fa ma i tonu lo tino pe fa e o le tulang sa o le wa ila lo ia o ki lo ko ngwa mai la kadle o le la ko ka lo e se le ki ala ka pe fa sitinga ina mo ona o le o lo ia le tau fa ia o fa ko amba o le fa ma e almena tatu na ioi, o tau longo atu la,
Peilawa tātālongo pea, tātālongo pea, tātālongo pea. Ia, a kong foi se kulou. Ia, foi wa ki ngā foi o kou fofonga ma ai mai ma o kou kalinga. Ila kau longo so wak. Ia, wa le mea ngei, o ngei lawa e watu lawa. E le ngā tātou Polokalame la. A le nei langi ato. Ioi, so se aku ngu, wa lawa koe nganga ese. O la lawa e wha manga kualitui. Ia, o se o tātou atunu. O le a lawa e wha mai o. Excuse me. E whātui ese. E pea se ha mea la ina whātui ese. Ioi, ia le pea langa ina pea. E leia, se o le upu fo le masane. E le leia al pui alo konfikia. Ioi, ia awa fo inisi mea mai. Ia, la si la fia le tu. Ioi. E le te i o mai le mai o nei a whaamanianga ina ia whailtui. Ia ina ia mauaile to a whi maalie ma toi mai e swinga o tō i tātou ili nei vai tau. Ia wan whaama. A whaila e te sira fia ina ia pui alo wainga. A mata mai ta maa, matina, ioi. Io o lava I whanau. Pui e matu atu le ainga. E wha pena al wha mania. Ioi. A wā le melele e ta taulao na tātou wai. Se holo e whaikui. Ioi. Inga sika mai ingi ia. Ioi. Ia a le tā ua ia. A wā o le nei lava o lo tātou wa ai lava. Ia e le o wha peo o koe alu kele. A le lava o lo alua. Le alo whai ama kā longo pea. Ia, ka le longo le aso. Ia, wa waku le. Ka le longo. Pe kasi pe lua ia. E wa fio si o tātou atunu. Le aila o le alawa o lo alu pea. Ioi. E le whapea la o tātou tau whai. Ono sesi tūlanga pe tātou. Ia, ai e pulea. Anga le ai fu le simuanga. E pulea skawhinge. E pulea oi. Ioi. Ai mātou te tau whai lawa tu pea. Ioi. Ka longo pea maswau. Ia ai pule lava. Ioi, whai lava le loko. Ia langa le pule mako le lava le meto tfingalu. A le lofa le alai na mātou tui pea. Ma tui pea. Whaafkai foi le fionga whātonu ana whiwa mai ki ria le mea lea. Ioi, o mai tau watu ma wawa ai. O le manei o le whaasoa. Whaasoa ina ia mauai le toa whima le. Ia ele ngata lea, ia, ina ia tātou whaatupula ia ai, I manatu. Ina ia fuai, ona tātou maua le whaataua ina o mea pe ona iai. Ia ua, ole ala lea lei o tātou tau mawhai, ina ia maua pea, ma ia tātou whaasolo, ele aile le soifuanga soifuanga o tangata ina ia o ia wa ele ngate le umana ia le wai foi o tui I alon whanau a mata mai le lima aluanga ilunga ia o le angalna ia a le lava lo tātou ai ia ele mawhai peo na tātou tuua ia le anganga ina ia tātou whasoa ia awale manuia ele ngate na manuia I o tātou ainga. Ia ai whapena fo ina manuia I tātou pe o nei. Ai wha moe ono lo a whaina pele to tele o tātou atunu. Ia ai mai se nei lalang. Ia ono ole nei lava wha mai o le tui pe o nei ai. Ia ai pe la le nā le anganga ina ia mauai le whasoa ina ia tātou mauai ia le ia le soifua manuia ia awase o tātou atunu. E fo lo fata o tolia I mau ngase ia ai mai se fo o mai o tino ia ele ngata I mai fatu ia ngata lea ia kanesa o tele ngase ua mai ia ele nganga ia le ai le lava ia le ia ngase fo o fata o tolia I la tou I tonu ainga ia tātou talo I le tua ma o pea ma toi whaafo I le malo se le ngata I ainga o maotanga se uma le ngata I nei atunu o si o tātou atunu. Ia, o le ala na lewa iai se ua whaafo ia o le ata atu le pese le mua. Wha mai se ai,
ia ona tātu fo ila ia leo le pese mo o lo whaata o to lia I maota ngase ona manatu le nei tu la ia whaata ua pea le anga le vala au le tua le mwhai on tātou te ena ia le vala au fo ia le tua ia maua le wha mawhantuananga inga o I lava o iai le vala au I nei vai aso ia po le nei fo I Masina ia mai se fo I ua mawai atu ia alofa ngia le tua ia o mailan wha mawhananga inga taitotas ia o tau maua le mawhanawhana ma le anga le lei ma le alofa le tua ia le pese lea wha mai se atuai inga uma ia o maua I le loto mawhatia ona o le vala au o le tua I le maliu ma le usi mea lau whaafonga, pa maisenga mo ainga. Si whafonga le tai au fau, veiti o Samoa, mai California, Long Beach nei, alo, au na wahunga, Tautai ai, au nanga, Tiute ma Faiva.
They stars shine down on me. Let your love shine through me in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let your word speak through me. Show me what I've never seen before. Lord, I want to be your witness. You can take what's wrong and make it right. They stars shine down on me. Let your love shine through me in the night. They stars shine down on me. Let your love shine through me in the night. My Jesus, shine down on me. Let your love shine through me in the night. Yeah, ole pese na lili after valley from Alena peseina se tasi koyo. Neli pese ya pira kaichen. Yeah, ole pese na fa mai se atuai ya maule nganga fa ma fa nang fa talo fa tu nei tula. Ie se tupua mai Hawaii haloa. Yeah, si ol senga fa muina Vanderhof mai Utah. Lili se misi mai Melbourne, Australia. Tauwao Elna. Sina tui falasai mai Utah. Galufa ki autua fine. Sophia A. Andrew. Herman Coates mai New Zealand. Ma Joe lea tinganga. Fata fatu mai Sydney, Australia. Ia fata fatu fa taile mafuta mai tātou Polokalame. Ia ole pesel nei. E asi atuai. Ie o loo whaatautolia I maota ngase whai mai. Pua ngā o leo langa nei. Ia usi mai a lau whaafonga si whonga le tae au 4 Radio Samoa. Mai California I Long Beach nei. Nana au aunanga Tautai ai au aunanga I Tiute o Faiva. Ia usi mai a lau whaafonga.
Talo fatu o pesel na ta atu o pesel e wolo fatu ai ia moe o fata utolia I mau tanga sengase I tonu I pale mai ia me se foi o ainga ia o alawa ia mai o tino ia alofangia le tu ale se singal na pe na watu ia mau le nganga mai le tu fa malo loyo to ta fata fanga sengase fata lo fatu nei time ia kewi fata tolai mai Wellington New Zealand ia o tala peili ia me se foi Julie Lupes Cannon Wikiwifi ia Brandon ia se tau ia Mahalen alo ulunga ono ia talofa ia ai usimaya el fa salonga fa pisinisi le ia ona vai atu la ia leo o tātou pese fo ia ai usi mai lau whafo a Rubio. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rubio's Junior Market i tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale ma moe, supo ma moe, apa parusami, ofu parusami, moa tunu masi usi upipi, sapa sui, sosesi, povi masima, talo mafai. E whamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile Rubio's Junior Market i tonu ore ai o Long Beach, ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o, valu o lima. Telefoni 502 tasi iwa valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au Baile te te se ne ima Afiafi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau faiva pito te tonu Bai ima sae pape o se tomo Vela mai loa o le tama se faala Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua Talo fai, I o le alo manatu ne nei taimi Kaki koe mga kua ia sofo I o ka whai whaapusa I Samoa Kei mi o le ia maisi arka male I o le mātou a inga se lau apopo e whai ele Parusami Ia leo ka kui ia tunu Ia Ki kausira fia se whale mo I O le nā fwela tawhala awa tui au, peti sila fia le whale lelo Rupert Junior's Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei? E maua umai nasi, te latu o san le Rupert's Junior Market, I tatonu ore ai o Long Beach, I le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau e whaamaria ina lo whina ngaro malo loto pe ai Afiafi atu matala atu au ili Rubio's Junior Market ili ai o Long Beach pe walau de telefoni o le 5 lua whawhitu tasi iwa valu Rubio's Junior Market.
selsi Sam, Ya, ke lo oi. Manuia fo I le vainga le tautua le arupio. Cater vainga ia. oi sole. O asafanau, o fai puiponga, ia o vainga mo fa pena. Oi. Fai umala vai lato. E o iai le latu tautua, mena e Manuia fo le tautua le vainga le. E iai fo ila ma le po avela e te fatonu e fo ina le kamahoro size tu. Oi sole. E te vabe fatonu iai ma va au e numero le iai. Ia e faina latu ta pena na uma vanga na. Wina e fatonu nei. O are o lato e whaavela po alato oi piki mai. Io e na pauan me te fai o le vala au iai fatonu ia matau ila so te mana umi iai. Fetau ila o lana o lesa fono mato ainga e fia fai fo nisi ua tai. Ia fai uma io e le mauala I si vaenga no ni e tonga. Na o le po avela lapa. Io vaenga o le size tu e lo tamate tele foi. Mani nei ala. E mawela ni pepa keke foi e whao ngai le. Maua uma lapa. Ai matau dia foi o le teimini o le coronavirus. Ia ua tele I na ngau whatafude. Ai le umia te toe rotu lesi teimi ua toe. Toe maua fo. Ia e. Maua tanga leisa. Maua uma lapa me whapena. Mani nei ala. Nona wingala la waru lai o. La vala au lai e se telefoni vala au. Ia e. Nai e telefoni. Te vala au I e telefoni nai. Ma whaai loa iai. O le telefoni le sa e au maia. O le lima ono lua whawhitu tasi wavaru waru. Ia nga. Numero na. Le au Rippers Junior Market le lato au nanga e whaamari e nai o lo finangalo I le pua avela o le size 2 vala au nei ia Rupen lima ono lua whawhitu tasi iwa valu le address po le tuatusi o le lima lua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California iwa o valu o lima El Rupios Junior Market I Long Beach. Na le tātou whaasalonga whaapisnis ia mantua fo tai au las whaaftai ia whaila o e fia silfia ia o le whale o loa lea e mau ai ia le tau mawha Samoa pe o na tau whaafunga atu ia ele ngata lea o si I o loa atu atua fo I pe o na whaonga ina I whaawelawe ia al Rupio Junior lima lua tasi o Long Beach, California iwa o valu o lima zip code telefoni lima ono lua whawhitu tasi iwa valval whaasotai ia le sunga ia Rubio ia malfaltua ia fau e mau ai fo I pe ona leo na tau whaafonga ia le fo isa whaasalau lau li ia o lo whaia la interview ia mau ai fo isa istu ia apai o lo ia se ia mai se fo I o nisi fo I o keida fo ia wa ia mo meo whaipoiponga ia lea e vai e mau umalawa I ia tau wao ena e sao lava e lua popo e lava ile ulu au ioi e o makoula sa mo pio le sa unga ile sunga fatun e se lau popo sa fai a le lua popo ka ko nge ia wa lua apa pepe lava a ko ai le umulu au le umpal sami ia me le fatal fatu ia pendant pricing na from Las Vegas Nevada ia mai se foi o sunga mai Oakland so Sofia ia ai mai se foi ia June le e tau June lea fua mai o lo mai mo mai ia fatalo fat ia pe lava ona batu ia o fatau ina le o nei foi fasalonga Afiani tai au pe afai o efia mo se talo fiti talo Samoa ia e mese lava fai po lea lava ia nisi o tau mafa ia foi la tau mafa tanga vela ia o tai au ia las faaftai ia tatou I nei Amerika nei ia afiani ai ina le vale o loa o le sunga ia Rupio Junior ina I Long Beach I lima lua tasi o ia e mau ai ia me umape ona iai ia le pese la lea la tafa apto atu ia o le au malepo
Io e manatuai ia au po ia o lona winga fo mamla ma el tai au ia na usula ia le pe o Samoa e usu i fail fa pusa ia o tato e usu anga i makeki ia wa na u ato ia ia meta ma si fo fonga el tai au fo radio Samoa mai Long Beach California nei au nanga ale Tautai ai au nanga i Tiute ma Faiva ia usi mai ala fa fo Susau panga, ini betama, ini betama,
Asia tamatonu ala le ke ngai mai le ma kwa malosi ia ole saufanga le ale nei vai la le wa mau ai le to fi mali le nei vai tau wa le lava lo mau tino le to vai mai nei hango lo manu atonu ye ni si o to mau ai fai ole asia vitaksa signal mokila ole tamala le o lo mau ai amo meu o sa fo ie po tamai e mau ai le malo si anga o tatou tino ma tele ngas ioi nei tamai fa malo si ai ia sa fo ie te una tono to i tino se tu lo ia le la le fangula le anga e pe o ina le ta iala le nei a faila o e fia maua ia fa mai o inai au Australia e lo ia le tinale por faltua ia Lucy Hakula ioi Hakula Lucy Hakula ia o ina i Australia o telefoni le mau sau peni sau apitusi ane ai o fa tolu fa lima fa tasi tolu ia te whaafunga mai o fa tolu fa lima fa tasi tolu ia a fai fo nai New Zealand ia le tina fo por faltua ia Saunia a tune ia telefoni nai New Zealand o le o lua tasi dua o valu lua lima fitu tasi telefoni o lua tasi lua o valu lua lima fitu tasi nai New Zealand ole au nei Amerika ia ole tina por faltua ia soli ulale numera lima ono lua tolu fitu o ono lua lima ono lua tolu fitu o ono lua ia ole na e fa shota le a tau fai atu ia le faltua ia soli e tu atu i lunga i an telefoni o lo tau fia maua pe a fai ele wangalo wa tuaina tusi ia le la tu lunga i le tatou ko meni le ia fai ona e maua e le YouTube ia por Facebook foi ia ona e maua le atuanga o le nei vai le vai le asia ina ia okai o inala e maua e tuai ia le whaatonunga ia me se foi o pepa whaatumu ia ma le tau ia langa maua ia ma le whaatonu na whaasala laua ina ia tu atu ile ma mea ile apa ia o le au whaafonga ia le vanga le whaasotai o la tona ia i uma ia le whaasalaunga o le Polokalame nei ma le vailea mantua le vailea le uko vai mai le usiva le siva o le makua me stoanga ai online ko o mai la mai si la fangu kamale mulmul ia ko vai mai lola ia le o ku lola ilu wa me ia o ka ko Silvia io le tai ala le molanga iluma ia al nei temi ia le wa folinga mai ia fe tau tonu mal tatou i tula lea o le ata pena tuai ia pese ia o le tatou as whanau ia pese foi mo anniversary ia mai se foi o nisi o pese o fai poiponga ma so fia ia o alawa pese e mwhai o na moli ai foi ia ni o tau alofaanga ie o eini as whanau ia po ni siva o po ni mai se foi o ni anniversary po on fai poiponga ia ko mini mai leo pese ina ia mawe ai o le afa solo ia ele tu fa talianga ia na situ la le o fa noina ia ona tam fai le o tatu tu la mulmuli ia wa ia tala mai vai fanua ia pese la le o Christmasi mo e uma wa matalia ona wa la tu wasa soifua le nava yaso po nei foi Masina po le foi Masina o tu na yatu ia le pese le tala lo ia atu ai mamoli atu ai alofaanga o le sifofonga o le tae fo radio Samoa mai California i Long Beach nei ia e usi mai ai lau whaafonga ia manuia o te wasa soifua ia ai
Ia fu Malaysia pese leo le aso whanau pe a mai ia pe a whai e whaasolo atu lava ia e maise ona ia tātou whai poiponga ma anniversary. Ia usi mai alau whaafonga i le pese leo Christmasi mai malo tio tasi ia mali whatua ia lena le la pese lea. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and new one just begun. And so this is Christmas, and a happy new Ia, pese nā Christmasi e whātalo whātuai mua soifua, ia, leana suinatu le tua ia lena mautu.
ma tu tasi ia mai se fo le la pesel na ia this is the Christmas ia ole ka talo fatu na mo e umo fai na tu was so fu le nei mai as ia mai se fo ia ni si fo o fanga pe ona ia lo fangia le tua ia ma so popelo to so fu mo ni sa tele ia le ngata lea ia ole na tu atu ilunga ole tato ko meni po le screen fo ilunga le Facebook ma le YouTube ia a fai to te fia maua ia le telefoni a mai se le vai lea asia ia na ua ilunga watu atu uma telefoni waku il fa news ina New Zealand ia Australia ia ai mai se foi o nei Amerika ia on manatu la ia le ia on le lava lo tato fa solo pea ia o le lava lo tau mai tau watu ia o le ana lewa tu lata foi vai tau le fia ia mai se foi o le Christmas ia atonu lava o ia ia so soifu o nisi o fa nau pe o nei ai ia ai o leo le a mai tau watu ia le ile lo faanga le wa mai TJ na ya sei lo faanga mo sia o san TJ na tau sanga fanau ila solus fulfa le nei Masina wa atole valu ona tau sanga ia so se pese lava a wil tavita mo aso fanau fa mol lava ia o leo la tat ia mo aloa si Faiva ia male mol manaonga ia leo la tat le pese a wil tavita ia mo aso fanau ia famnat vai fo ia so fu fa filo atu ia kewi fata to lai langa aia pati tu pola yoane ia mai se yese timu a tai lava lo to a wai mai ia le foi faftai ese ia le lavo lo mai tau atu ia o tai au palota ia tatou tu i le tua ia moni lava ia o le tua lava e mai le tali ia on tatou lola ia leo le moni ia male anga i luma ia wase ai o tatou fainga malo ia valoa si Faiva mal peselea ia rofa mai ia si fofonga tai au fo radio Samoa mai California Beach ya ese le awi tabita ole manaonga mole al so walo ko ya tite nei mai ya manuia le asmana wa atoai si tau sanga malava ya olo famna tuina ya ole na sina ka tau ina yo to wasu so ai ele tangata wai o manatu mai ai le tele o nei tau sanga wai o foa i mai foi le atu o le vi inga le faa manu a le faa fetai au no mea matatau wai ia Manuia Lau waso whanau ia Manuia Lau waso whanau ia wha Manuia le atua i Lau waso whanau ia Manuia te waso whanau ia Manuia te waso whanau ia wha Manuia le atua i tō waso whanau le atua e le mase ualo na whina ngalo a sa moli le nei aso e ale le tatalo le atua faafofoga tatalo o le atua e tali mana o ia fo'i e mali e ai o tātou mana o whaafita o le whetai ai le o langa o mai o le tino e tapa tau tali ai le malanga whaafetai
Lea tua ilana whaamalolo mamana Wai maolo si ai maola le tele o nei tau sanga Ia Manuia Lau aso whanau Ia Manuia Lau aso whanau Ia whaamanuia lea tua I Lau aso whanau Ia Manuia tau aso whanau Ia Manuia tau aso whanau Ia whaamanuia lea tua I tau aso whanau Ia fia la ia le tele o au me alofa Ele aise me alofa sili nai le mana maola O le fina malo le atua O le tia e le maseua Awa e wha i fo i le moto Ai e toli fo i le matua Wai le tau pati mai o ai ngana lua Whavenga wa ai ia e mamana le atua Tātou te talo ia wha o popo ina e le atua O nisi aso na se mana o lau atua ia whai a pelo fina ngalo Ia Manuia Lau aso whanau Ia Manuia Lau aso whanau Ia whaamanuia le tua I Lau aso whanau Ia Manuia tau aso whanau Ia Manuia tau aso whanau Ia whaamanuia le tua I tau aso whanau Ia. Pesel na mul mana o mai ai wa aloa si Faiva, ia le nau wa tai natu, ia mo le aso whanau, ia se tasi fo i le whanau, pe o nei ia wa manuia pe le tua. Ia on manatu la ia le anga o tai au, ia o le aso lea o le sa il ngā malo fo ia o tātou atunu. Ia on manatu la ia leo se pese lea, e mo le alu tuai alo whaanga fo i o le nei whaasalaunga si ufonga o le tai au fo weiri o Samoa, ia ai mai se foi o le au nanga ia ale Tautai ai ia au nanga I Tiute Faiva ia e moli atuai ia lo faanga ia o le pesele Christmas I malpuni ala va tatele tatatuli ia usi mai
ia o le nā o tō whaafonga e tasi fo whātunga ia mai puni ala waa le tasi fo o sunga le whaapengainga ia lale mai palitua ia mai se fo o na alo ia tusai fo o le nei pese o le tata tuli whaamalatu ai pia le Christmas ia ale fo e moli atuai alo whaanga ia tātou te moli ai awa ia tā penanga si o tātou watunuu ia molan whai ngā pālota i le aso a tai au i mātou nei Amerika ia o tai au le aso whaaftai si ilwi inga mal whaaftai i le tua ia ono o tātou maua fo il nei whaamanyanga mai ailan whaamanyanga i Faiva alufi lima ia wā lawa tau mafa ia a lewa whai ai ia le whiwhilinga al tātou atunu ia e se whetau i malmanai fo ilwi inga le tua ia i tātou i nei ono le whaamanyanga ia wā ia tau mafa ma mea uma ia ai o loo sa ili malo ai se o tātou atunu ia wā se ai mo lumanai whaaftai atu i le ia lofa nevia whiloa i atu mai Brisbane ia tā lofa lava ia mai se fo i tele o i lātou o mol mana o mai ia ai mai se fo i o tātou whaatasinga le nei tu la le Afiafi ia ono le tau whailava ina ia tau tulituli pia ia nai taimi o teo leo le a awhai ia le ono ia masalu pe te awhai tu la ia o nā watula ia leo tātou news ia po tala fo i meo o te tupu mai se o tātou watunu ia mai a le tu la le fitu ia o na whapenala ia lea o na amatulol tātou Polokalame mulmuli o na le lua i tu la ia watala i vai whanua te eile anganga e maua le tātou malo le se Afiafi o le nei tula la ia peita iane ia o laua pisi lātou ia wata penanga ia wafo ia whai ngā pālota le aso atai au ia ai talamasine ia saupea malama ia tātou tāpua ia le alo Faiva si o tātou watunu ia awa ia le whai ngā pālota ia ai mai se foi ia o lo whaamnatu pea ia ni la ia fai poiponga man anniversary ia wale o se mali atu ia as fanau ia lewa tau mai pe luma ia walta to Polokalame ia le peselan nei e mai le ne se tasi foi o te le ola inima ia mana e foi le fatunga se o tatu falongolongo i foi ia mai e foi nismana e wale upo le lo amlon fuata ia ia ai si o tō whaafonga ina wondanga nea si ufonga o le tai au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei na nā waunanga tautai ia au waunanga i Tiute Faiva i au si mai a lau whaafonga na o malie e te alu New Zealand se Manuia o le taa inga le ai mase uinga
Ia o na o tō whaafonga se tasi whātunga fōu. Ia e pei lava o na tō maua mai. Ia, ne kanua lava i le maa. Ia e leo le tali lava i pei a o le nāle. Ne le autu. Ia o te le ola i ni maa. Ia e whaatau lava i soifuanga o tātou iai nei. Ia e mai se fwoi lava o le tautonga. Ia pei lava e autu fo i al nei pese. Ia o no le tele o meo o te tupu mai. Ia au lewa mai nai manat na tunga. Ia whapena o na lui tau ina ai. Ia le maftanga o lo ia ngei vai keimi whai o le o anga i ngā luenga whawai teimi. Ia e mai se fwoi o meo lo tupu mai tutonu lava. Ia o a inga ma le nei mai tau pe o na iai. Ia o no lea lava o lo tātou tuin matai pēr. Ia toi awhai tūla. Ia au lo whaanga solo atu pēr. Ia nai nisi o vaenga o pesenga fwoi. Ia e au ngā lawa. E mana tunatu iai. Ia ma toi ti mata ai. Le mafutanga ma ainga. Ia e mai se lava o le mafutanga ma nai whanau. Ia e mai se fwoi mo le lumana. Ia ina ia tāpena ai. Ia wā ia le tautonga fwoi na whai. Ia e mai se fwoi. Ia o le ngata il nā. Ia e mawai fwoi ia nisi o mawhauwhaunga lelei. Ia wā e na vesu. Ia e mai se fwoi nisi aso fia. Ia tele lava aso fia o leo la amata o na mai. Ia e tātou talo fwoi mo le aso ataya. Ia wā kaya fwoi le aso fia si o tātou atunu. Ia so leo la iloa ai le au moni le aso. Ia po fia o iai le tō whā. Ia au le liu fwoi. Ma le wha au tautanga loloto. Ia inai tū malo ia e ono. Ia o lo tāpena ina ia le wha moe ia wasa i ngā malo o tātou atunu. Ia ai o lo tātou wha solo pēr. Ia whai mai fwoi nisi whātunga le nei vai teimi. Ia e whātua while mua i fwoi. Ia wai pei lava manat na tunga. Ia e mai se fwoi o tima inga. Ia e mai se fwoi mo le anga i luma. Ia maua pēr ia nai aso fia. Ia e mai se fwoi o aso whanau. Ia whātau e nai pēr. Lo tau soifua au se o mātou wola. Ia leo le ata atu lesi pese lea. Ia pese lawa e wha mausali nai. Ia maua i pēr le tō whi malia. Ia mau tō whaafonga iai. Whai mai le kāpena. Ia nobody's child. Siwafonga le tai au fo Radio Samoa. Mai California. Long Beach, Americanei. Ia malanta male awamnanga. Tautai ia awamnanga ki Tiute Faiva. Usi le whaafo. Slowly passing an orphan's home. One day I stopped there for a moment just to watch the children play. A lone boy was standing, and when I asked him why, he turned with eyes that could not see, and he began to cry. I'm nobody's child. I'm nobody's child. Just like a flower, I'm growing wild. No mama's kisses and no daddy's smile. Nobody wants me. I'm nobody's child. People come for children and take them for their own, but they just seem to pass me, and I'm left here all alone. I know they'd like to take me, but when they see I'm blind
They always take some other child, and I'm always left behind. I'm nobody's child. I'm nobody's child. Just like a flower, I'm growing wild. No mama's kisses and no daddy's smile. Nobody wants me. I'm nobody's child. All these people, they come for children, and they take them home for their very own. They always seem to pass this little boy, and he's left there all alone. And I know they'd like to take him. When they see that little boy is blind, they always take some other child, and that little boy is always left behind. I'm nobody's child. I'm nobody's child. Just like a flower, I'm growing wild. No mama's kisses and no daddy's smile. Nobody wants me. I'm nobody's child. Nobody wants me, 'cause I'm nobody's child. Not nobody's child. Mai ka pena. Whamanatu ai fo il nei vai tau o lo tātou a sāpea. Toi si ui fo il nei Masina. Ia on tātou tu lata lola ia le toi Masina o le nei tau sanga. Ia tātou te amatai ia mawhai uai ma mō malia tuai le luas ful maltas ia tātou au lia le luas ful malua. Ia pe lawa o nā watu ia o nai tō mānat na tunga lawa nā ia manai whātunga lawa nā. Ia e mānat na tuane ai. Ia matoe tīmata ai le upenga. Ia matoe afu ai. Ia matoe mawhauwhau a tili ai. Ia awa lawa ia soifuanga ma leo la nei. Ia pe lawa o nā moni ai foi nisi o whaitau. Ia o le lo wama lo na fuata. Ia ai ai foi teimi o mai ai whainga tā ma puapua ngā. Ia i tātou. Ia pe o na tātou i ai le nei vai tau le nei lawa foi whamai. Ai o lo whangia pēr le tua. Ia o lo maua pēr le soifua lau le lei e lo tātou watu nu. Ia e pe o no tō whafonga mai pēr. Ia o ndanga whai pēr le nei. Whale le tio si ufonga o tai au fo radio Samoa mai le asunga fua se ia pā ia le aso sa vai aso uma. Ia o le tau tua lava tau longo. Ia a wā lava ia se sao. Ia longo puia li foi. Ia a wā foi ni mata upu. Ia le ngata i le whaara le keusiano. Ia whaale lalolangei. Ia a umisi foi o manatu. Ia e mawhai o na tātou whaasoa ai. Ia misi foi o nisi o whaafiafianga. Pe o na tō whaafonga mai ai. Ia le foi e wawai atu ai. Ia le nei i le onga atu tonu o le nei vai aso. Ia ai o foi le aso tona. Ia on whaapenala. Ia lea. Ia ona iai se whaafiafianga mo o tō. Ia e mātango fie lea. Ia e pe lawa o na watu. Ia lea i o sa mātou whaasoa matua lalo atu. Ina ia whaapena o na mau ai pea. Ia le se sao o lo tātou
Polokalame pe ona iai o lea ua whaasosolo ina tūlata ina maea fo ia tūlanga pe ona iai tātou aso fiafia ma aso whanau. Ia o mea lea, ia leo mua lava o lo whailonga ia lātou aso soifua, ia ai maise o aso whanau, ia ma tā atu le pese lea o le happy anniversary. Ia e whaamanuia i tō anniversary u malawa. O alawa meo ia i tasi ia ona matulor tātou taulunga mulmul. Ia taulunga o mai tātou whaafiafianga o nei tū la. Mai lawa i si fofonga o tae au fo radio Samoa, California, Long Beach. I alenei ia ai maise o lana au aunanga. Tautai ia au aunanga i Tiute ma Faiva. Si mea lau whaafonga. And the sparkle in your eyes dim more each day, and the clutch of your hands getting weaker. All these things say it wasn't yesterday. So darling, happy anniversary. The paper we signed has turned yellow. Its crumbling edges tend to tell its age. Its meaning we will cherish forever. But in the book of our lives, it's just a page. So darling, happy anniversary. You made my life for me. Once again, thanks for the memory. My darling, happy anniversary. Pesel na mai le kapena e pe ona moli atuai alo whaangal nei tūla e pe ona whai mai happy anniversary ia mo e lava umo lo whailonga la tu ni aso fia ia mai se foi o le anniversary ia le pesel na pe loa ia tu ia se lau tu i maunga ia mai se foi Amelia whaamuana whaaftai whaatasimai ia o le mai tau atu lava ia tu tele lava ia mai Wellington au te voa ia Amelia ia talofa ia mai Wellington New Zealand ia mai se foi o tu tele mai nisi o le neke lope ia o le wa maua mai tātou whaasalaunga ia o le wa
o foi le si ui foi o tātou whaafiafianga ia ona tātou tal noa lola ia ma watu nei mata upu ia pei on tā pena i mol nei Afiafi ia tātou te tal noa mwhaasoa ia mase i au mai e so tau whiangalo ia peo le upu ia avatu au mai ia ai whapena ona whaasoa iai wa le tau o le tātou whaasoa ia o le maua ai fo le nā o ni manatu e afu ai mato e tātou manatu natu ai ia le ngata i le sainga malo o lo iai nei si o tātou atunu ia e mese fo le tātou atunu o lo tau malele mau atu nei atunu ia pe ale upu e masani ai ia su e lava le whaamalama ia ma te patau lai pea i le tupuanga ma le soifuanga ia sa tātou tou soifua maola mai ia si o tātou atunu ia on manatu la ia lea ua tūlata i le fitu i o toi kuata nei ia 5 minute ia ona tuatu la ia lea ina ia amai manino nisi e tala mai le tua ia faltua le Afioga ia le lua a metanielu ia awani tala o meo watutupu mai ia malta penanga olo o iai ia le tātou whaamoemoe ia awa fo ia le whainga palota le aso a taiau ia ai moi nei lawa i Amerika ia o lea lawa o tā pena foi ia pei lawa o taiau le aso whaafitai wa masani ai foi si o tātou atunu ia tā pena le whaafitai le atua ia maawe e le whaamua ona o lana whaasoa le ngata il tamau a inga whaaltino ia ai maise fo il tamau a inga whaaleanganga ia o lo whaapea o na tausia i pea loutou soifua a se o mātou wola ia au tātou ia i le nei lang ilanga o le upua ia e pauale o le mea le o loa tangata ia o le taimi e o mai ai le wala au o le tua ia au lo tātou tā pena pea ia au wale anga i luma ia on whaapea lea ia o le tātou taualunga lea o le tātou Polokalame lea o pese au alofa ia wā ia aso whanau ia o anniversary ia o whaipoiponga ia maaso fia ia mwhai ai o na whaangalo ai foi ia ai meise foi ia o umalawa ia le taunu mo le whaiunga o le nei foi vai aso po le foi amatanga awal tātou tāpen penatu ia mo le whaiunga o nei tausanga ia o le nā ia tātou maua pēr ia o lea o le ata atu ia e awalo whātua i fwoi se tas fwoi whaltua potina ia visa ulupano i Las Vegas ia e meise fwoi o le pesel nei mo i lātou umalawa o lo whamna tuina ia manuia tele o tō wasa soifua manuia anniversary whai poiponga masa fia whai mai ka pena male Blue Darling Tifu Fonga o le tai au fo Radio Samoa California Long Beach nei Tautai ai Tiute, Faiva. Saw the tears that took the place of your sweet smile. My heart would break if ever only one.
I'll be leaving on account of you. So please don't ever think of me. We used to love together with you. So please don't ever think of me. Won't someone be kind and make you happy all the time? Your love for me has faded away. Although my heart is aching, be happy and never think of me. So please, please forgive me. I'm sorry for the wrong that I have done. My heart would break if ever I chose you. Blue darling, you're alone and only one. Blue darling, you're alone and Ia le pesel na mal kapena Blue Darling ia e whai ua tuai ia le tātou ainga mua nei o pese a walofa po ngoli manao ia awa lava ia fianga ia pe ona iai ia aso whanau aso whai puiponga ia o anniversary ia manisi lava o fianga ia e meise fo le alu Faiva atu o si o tātou watu nuu ia mo langa sa ilinga malo le aso atai au ia e meise foi o le whailonga ina lea o le aso whaftai ia po le Thanksgiving ina nei foi atu nuu o Amerika i le aso atai au ia le mea la ia lea ia e pe o na watu ai ia se unga foi le neitu la ia e pe o na au mai ai foi ia le tātou Polokalame ia ono le sa Afiafinga lava ia au wā lava ia le mawai fo iso to sao ia a sao to faafofoga ia wa fo ini me ina imfai ai ia ona ta pena fea ia ia mo le anga i luma ia wa lava ia faafiafiaina ia ma le tatou fitufai oni manatu ina ia mawai pele to ofi malie ia ma faasoa ai wa ele mfai ona mo se ato to ia pe tatou le faasoa ioi la fo se me matou tempai ona tuat ia fa pena foi ono to lang sua mai ia ma mai ina im fai ai ona tatou fa solo ia wale anga i luma ia mele ia le nei tu la ia la se intam fai atu ia tatou tala mai Samoa
ia wa lava ni news ia mai le Afioga po le faltua ia leilua ame tanielu ia o le tātou sui lea o lo iai Samoa ia awa ia nisi o tala fo'i o lo tupu ma mea ua tupu ma mea o le atupu ia ai me se fo'i le fai ngā palo te sa ili ngā malo atai au asi o tātou atunu ia po a mai le nei tu la ia le mea lea ia masi mai lau whaafonga Talafalava o le si ufonga o le tai au fau mai pia mana tamua. Ntoi whaatumulia le whamsinonga mawalunga le stofi nei le tu malo fale alupo. Ina o talo sanga ai tui tonga mana ia junior le havai le whamsinonga e whaatali le whaonga ina o lana whaiunga e se isaili se isi o la tu sui tawā. O le isi talo sanga al matai leva lea o lo tawā mai lalo le fua le HRPP mo fale alupo. I le whamasinonga ia toa ilo lana whaiunga lea o le mawhai ai e tui tonga o na tawā mai le palota la ititi i le asa foreile nei. Na maua le fina wale lo ia leo tā tima. Le a whaina o le aia te tau e tui tonga mana ia le whaatinonga o le whaamsinonga. Ma le aia te tau e mata i tui na ili sa o tonga o tāpua inga. O le whaiunga le whaamsinonga na au mai e te tau o na whaile montanga e aloa i ai. Ai o mōli mau o le mata upu lea le whaamsinonga mua. Na angi ai o mea alofa atu i tonga mana ia ta ise lauta la sa whaia le loto malie ai na wha awala ne fo i lalo le montanga alona tama. O le sunga sefo ainu uo le ofisa lo ye sili na tu la i mo le ofisa palota. E na tere ilangolango ina ia le tal sanga talwai. I lalo tu la fono palota e le mwhai onto ilo se wha ai unga le wha amsinonga ua whaia i se wha alavela veo sui tau waa. Ai o sa nolta mai ta ilo ia le fionga fui maono sa rona poni fasio. O le mea mua sa le taulavono o ane le mata upu le whaamsinonga. O na le o tu sai ma le tulafono le tal sanga. Male wale amana iai le tulafono fa fitu vaenga 5 o le tulafono palota o fa ai unga le whaamsinonga. Mol mawina e silia le tulale umiol fol sanga le loia le tu talo sanga. Fa sanga ile fa ai unga ale fa amasinonga. O le wha le Afiafi o le asotofi e la waile unga le mta upul nei. O le wa mua le tae au le asotofi nei le na malanga mai ele au talavou ma tōti no le kalesia Yesu Kiriso o le au pa ia o aso e ngatai. Wa lota mo sula lua pito na usa tupa i te isawa i mo le maoto tinamta maa mātua i mapu i whangalele. E lua pasi tumu le au lotu ma le au talavou ma le loli tele tumu i tā mafa ma le maa au. O le wha oa mo mapu i whangalele le warota o mo sula lua. Ua o se wha manuianga mo a Sofia fi o le Krismasi au tāpina atu iai a wale silia le wha se fulu mātua tausi o lo onofa maua i nei le ai o mapu i whangalele. O me alofa e au fiai ato talo o ato maukeni au whai o ato ufi ta ngā leisa whalau mata suka wha ato tonga mo whaleta ele tula o maisi. Moli mawina na o fiai ma whaafiafianga lea na tāpena o tala wha o inga o mea tutupu le vau mātua mawhana ua sonei, ai o whai ngā siva na pepese, ma fia whaatasia i tusa o le lua i tula, lea na tāri mālo ai tamamtina mātua. O le whaafitai al pulenga i le fionga i tāpou sā, mo le mea lo whawhilanua i whaapese le ni pa i o le awheta la, ma le lua se lau o le lafo o le whailaunga na tali atu i le masi i mai o le walo tā mosula. O toi tali watua i sawa i le kalesia i le asatofi nei. Inisi o tala e luas fultau sanga le wa whaasala ai whaafale pui pui se tama wala teile 5 fultau sanga le matua. Ilona tue whai a inga wha malosi ilona i alava a whafine moni. Na amata sa wanga pol solitu la fono whatoa sulfitu tau sanga olo na fine ia anuali o luafe sulfitu. O le pole na alwa ilona tina i le pinko ai tu utamai tieto alima i le fale ma le lato utamaa. O le luna tolu o po talu na tupu solitu la fono, na ta'u ele afine ilon tina le mea na tupu ele i taltonu ia ilon tina. O lo fa asa el fa amsino, Justice Roma, o le fa amsino nga mawulunga na fa ailoa ingoa, ma vaenga o le nei solitu la fono e ono iloa ngo fia ili tamama le afine sa waina, talu pui puinga, ili vaa fea loai, o le vana no fuai, ai o asa uma. Tolu sfulu tau sanga na amatama iai le fa atatau o le fa amsino mo le fa asalanga o le tamaa. Mai tawina, o le taimi mua le ua moli atu ai le ali il fa amsinonga, na ia fa atu ese foi i le ua afia ma fa atea ese ma le nu.
Na mai tawina fo'i, e ui ina ia i oe i ona molianga, ai olo o ia te ena whape o se wha malosi. O tu atu iai, e le wha msino le wha salanga luas fultausanga i le whale pui pui. Ua taunu ai nei le wha msino ngal tal sanga tui tonga ma na ia junior le amai, mo le toe ilo ina o lana wha unga. O le mta upulea na wha tautai e ala Afioga i wha msino sili Chief Justice Perese, mo le Fionga Justice tua tangaloa. O le tal sanga fu yono deni na Crichton na tua iai le leanga waa o tuitonga mana ye tau vali tofi o fale alupo le palo tala ititi, talu wha apea le isana montanga fale lotu. Ile whamsinonga na ngiai le lafota i se lau tala o alofa o tuitonga mana ya mole whaife au e uiele o aso sa uma. Ai o mono tanga alona tamaya e au sa wha ulu o tuai ia lona alofa. I whafo mai o whamsinonga na fisilingi ai e tuitonga lo Ia, o le nau o tō whaafonga i tātou tala mai Samoa, lea sa fonga ina e le faltua po le Afioga ia le ilua a me Tanielu, ne wha malulu atu, ona iai le ua motusia mai, ia ona iai nisi tūlanga pe ona tō silafia, ia o nei awa i tau o lo fete na i lava ia nei sai kolosi lunga o le ea, ia o le ala lea ua le maua ai ma whaataunu i le taunuunga, ia e pe ona o tō whaafonga, ia o le ua tele lava na inisi o tala, le ngata i whaamasinonga, ia pei foi ona toi au ina atu ia le tangi a le se tasi foi o loo tau waa i le tofi foi i whale alupo, ia ai pe lava ona mai manino, ia le aina ona oto atu na au tō whaafonga, ia a wālawa ia tūlanga pe ona ia nisi foi o a foi o tua inga foi e pe ona whaina ai foi ia se tasi foi o te tasi foi whaamasinonga, ia ai tātou tu le tua e tali mai ia o le alawa le isi unga le amai ia o le na tasi foi o whaamasinonga ia o le alawa le tu ua alawa le nei mea o le sauaina o alu ma whanau ia ai meise lawa o le tu pāwai ia talo whai ia ai tātou talo iai lawa le teimi whai o na whaasao ai ia ai meise lawa ia a whai o tutupu mai ia wata taua na whai loa sisi whainga fau i le tātou whainga malo ia sila iai i le tūlanga pei ona o iai ia ai whatalo whatu ratami whatilua ia mtawha ia whaftai le mafuta mai uta ia mese fo i tu malai lilo mai awa ia malo lava le fantasi mai mal soifua ia pei o le angangal na le matuai ia le tātou pe ona tō whaafonga ia o le tāua ia ioe nei mea wa mai foi ma mai tutonu o le tātou watunu ia ese le matanga e pei foi lava o tō whaafonga ia ai me silia ia ai le ngata i lea ia o si ona lava alu ia ai tātou talo pe i le tua ia maua le tofi malie e li matamai ta i whaamasino ia ilo amalito ioe wakawanga wha alu loa il mea kaunga ko iai o lea ilua kausanga ia le pe e fōlinga mai ia pe se tālonga ho le o masangi ai kaunga makua ka ioe ka se mea makua i longa ia e sila fia lolo tātou atunu ia le toe wa umaku i ave kua sala whalnu ia le awa tātou vai ele uma
le lava tupupea ma tupupea ia ngai foi me tupu ia sa ili ai ma tulanga pe ona ai ia leo la vai atu tatu foi ia pe ona ai ia le pese le pe mai foi kapena ma sese le foi na mau atu mai ta ia alofa ne via fe me ma ne foi pese na ia le o manta pena el tatu Polokalame ia se vai ai tatu foi le ia on tatu walo lo mo lo tu la mul tatu fasoa si fonga o taia fo radio Samoa mai California Long Beach nei ia Tautai au nanga i Tiute ma Faiva usi mai lau fafa Masa esa masese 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 Oi masa esa masese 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 Oi masa esa masese Yangona
Ia, o le masesel na mai kapena mai Hawaii, ia malana faafiafiaga ia o lea sa vavae atu ai tatou foi mo le tatou tala mai Samoa, ia ma tatou news foi ia o lea ua outou faafofoga ai. Ia au leo le ase o tatou faasoa loa ia se avatu au mai so outou finagalu ia nai mataupu la iti lava e tatou te faasoa i lenei tula le afiafi. Ia o le mea muamua o le tau amatu ai se tatou tala e tatou te o le pisa o le pe ona maua maua au mai foi. Ia lea lava o lo tele ia nisi foi o ele o mautu lava ia le fiopo i o lo latou finagalo naua o lea o lo au mai fai mai e mananao a e faasaga'i ma le minista ae pei o le pei o le maega lea o lo i lalo o le taʻitaʻiga po le vaaiga a le afioga tamaitaʻi palemia. Ia o lea ua outou faafofoga ai ua uma foʻi ona mai ai le tali a le komisina o le pisasi tasi foʻi o faletua o lo iai o loo taʻitaʻia. Ia ae lea ia ae manatua le mafai a o le ae fai mai e fia o aʻi ai luga o lea la e mai lo latou manatu ma le agaga. Ia o la ua outou silafia i luga i pega tafailagi ma le latou faatasiga foʻi ia ma le au faasalalau i lea mataupu o loo mai ai ia la latou faaseā ia mamai foʻi ni manatu. Ia ua lae fai mai se leo se faaseā ona se latou tuualalo foʻi lea ae lagolago e latou se faiga malo o le fesili la afai la o lea ua latou ave ia le talosaga agaʻi i tofiga ia lea faapea tolu ia lea o loo aafia sa oa e leʻi mafai la ona tilotilo agaʻi tua inā vaitausaga ua tuanaʻi e leʻi mafai ona i le taimi a o tulaʻi mai ia le hitaupipi ma le mae na tutuli po lea upu po se tutuli ia po le faamalōlō faamalōlō mai a latou galuega se tasi la o tamā ia tamaliʻi foʻi o le atunuu lea foʻi nana luʻiina ma mai saʻo le fai mai se mai māu ea peaga o loo kaimi lea sa oo mai ai nei puapuagā ia tia na tou silafia i le toe matalaina foʻi e la uaga le uagiga foʻi laga saga saunoaga i luga. Ia le aga gamanino saunua paliʻi lea Tautai malalagi le aga mai saʻo se mai māue peaga faapea o se avanoa le ua tumai seʻi o kali ai seʻia pakusaga kali ai pe lau vaega uma ia e leʻi faapega mai loa kukuli loa e leʻi faapea foʻi faamalōlō loa i kaimiga le aga aveaʻi ai le tuualalo le faiga malo au mai se faamatalaga i mea ia na tutupu o le faasoa lenā ioe ia e leai la le pe ai taumalele i tulaga lea ae pe la ia o le alafia la sai ai le pisa i taimi ia auā e lē kasi tasi lea o tamaliʻi na faina seʻi tulou lea sa faina mai totonu ma aveese ai le a saunoa a mai le foi sa interview ma saunoa saʻo i taimi malalagi ia paliʻi seʻi vae atu le suafa ia lea na mai laga saunoaga ioe se mai māue peaga seʻi kumai o le kaimigi ai kumai se avagoa seʻi oo faamalamalamu e leai na o gapā e kama ka ai fala fafo ia gau kou faafofoga ai tele i o mea na tutupu mai le foi kou faafofoga ai upega kafailagi le foi sa saunua le sa taʻitaʻi ia po le fioga foi tula e pasai lele i mea fanua mea afai aku lo le malo kasi aka la malo e lea mai alo le fagua ia ioe ese le faatonua e oo foi tonu o le maotafono ia ga kou faafofoga ioe
Ne a fo sa ngoi a fa aku lo aku ngau ko lo miska. Ye. La kale fa aku a wole manga oi ya ngau lo me fai. Ya vai. Ai le ai lava masesi sa tali ai. A le sa auto fa fonga la ingo fa sanga i la le sfulu valu lea. Ma le tu lea il keimio le lokenga al kala ku pelea la sa ava kuese tu ala loa a olo. Pe o le nao la e tau mawhai atu fo e tau tali aku me. Ia ai ku lai fo se kasi o sui fo le e tu mawhai mai. Se o leo mako o sau whangau. E le ia mse si sa ungoi keimia fa pena. Le ala wa mai fo e la pisa a. O le ala le mea nga le mai. A le fai mai ngi whakua a maka nga koe o mai le lua afe sful maleong. Ai o mai le nga mai le la tau le e se tasi fo o la tau fisilingia le tua lalo mai ma sauno ai. E o le whanga mako o ave kupe keimi o le a foi o le tsunami. A o le tsunami nga kula i mai a setema lua sfulu iwa lua afe ma le iwa. A le lua afe sfulu ongo le whakoa a makai. Le whai mai kua koe a makai o nga o. So o fieka usanga mai o lua koe kiki lua se o le winga la le tau wako ngei. E kaula ka mai la misela o le whai mai nga o ave. A le si wha maunianga. Wa le ka o mai la tau sa o whai mai. Le nga o ave i so soan. Ele peila o le mele sa amat. Le nga mai ele fast. Le anga mangingo. Whaali mai se mai moa le atunu. Ia, le nga kofu ma ako kaumafa mea kaumafa. A mai fo i kupe o langa kufa iai. Ia, ile misela. Nia awala le mele le mai nge pisa a. Le wala langa mai malato fai mai e o ke o ngai. Ai leila se si, le iai se pisa a nga langa mai kei mea nga kupu ai mea. Awa foi a fai aku le chau pipi, kasi akala le chau pipi. Ale wo umang kapungi mako. Ngang kapungi le chau pipi. Ai aku whafonga la le interview le sau. Le nga mai. A le sau ngose kasi o lako sui. Fai mai. O mako e pui a ia kakau a kangaka. Se vai la ia. E manindo le sau. Pui a ia tatau a tangata. A le ngole le chau pipi. A o le ngoal pisa a o le Public Service Association. Yoi. O kangaka i kokongu o le service al malo o se paa la putputonga. A le sa ngoa mai la ko fai mai o mako e puia a ia kakau a kangaka. Se wha mole le ai ngau ngā awaku se kua lalo. Se le fura tātou a maiso tō whingalo e manino ai. Ai le a mai e whaapong sai. Le a mangai fusiku a lalo se tasi o tama. Le na mai ai. Mako o le e ma po e whainga malo e tū mai. Ma ke o e langolang. Mako ke o e langolang. Ioi. Ai ka sa ko le langolango inga le i chau pipi. Wo le wang kapungi mai o ko le chau pipi. O in kapungi le pisaa. O le fisili nga. Kalila o ko iai. O inga kapungia le pisaa. Awe le nga wako mangingo al keimi usola. O le pisa a sa mako amaka. Ioi. Iei fo lo ngai chui. O ke malam le kele o me sa fai. O le kele fo le keimi wako amakai o ngā fual pisa a ma fai a lako constitution. Inga ua ele strike. Ioi. Ele i whapenga ku pisa a whai ngā kai mile e whako amaka ngei ang ku la i mail pisa a kau maua se meng e ai. Ma amaka i loa o ngā whai le lako whawai i le mea ki ngā e. Ai o le mea leo le pisa a ngā langa mafu o le au skolsipi anga fo i aku le keimi ngā lai fo i aku la e le lei ale e. Lai lava al whaasoa. Lava fo i ka mau ai. Ai ngā waku loa le lava kongi. Ale ngā wakua. Ko kongi aso ngā. Ile vai kau il fixe fulu. Kongi a maka fa se lau ongo sfulu. Kau sanga. 5 se lau kol sfulu. Ile 5 se lau ongo sfulu a maka ile Clark. Ioi. Pa se lau ongo sfulu a maka ile mo meo trainee al falma. A ke le la se kongi ngā kaimi. Se va ngā wo ulunga me o accountant. Ia ma mea. Ai le au se ka iafe ile.
le lua vai aso. Au kausanga leo ke whai a koe kokongi ia, ngā makai. E o ngai whai a onga. Whai a onga a ke le a makai, o le wale se lau. Ke makua pea e ao e whai kongi. O le ki lia ke le o ke ukusi al whai a onga, la msalo so i fua mai nisi la ko ke mol mawing. A ke le net al whai a onga cash nga kongi ngā aso. Ma isi ofisa iai le Agriculture Public Works me uma. A ke le cash e se fulu riva kala mangai sengi. E le aveala e ke lo kaka sengi. A ngā paual me fia maua. E pei o se kupe ke le ngā kupe ngā waike. Eoi. Ia ai sa le mawhaia o ngā avea i lalo pe tu i ki ai. Le ta mau a inga sai ai sa mua nā tei. Sa le lei, ta pena. Ai ngau mailo lau sko sipi lea. A waku ko kongi, e le au se la ko kongi. I le kai afe lua vai aso pe. Ia, a makalonga liulo. Formulate le ofisa, le mea leo le pisa a. Ai o a makanga milo mai le ofisa o whaiaonga. Ioi, a makanga form. Le fiku wongo, fiku, wa maka o ngaungai. Ioi, ai whakawha mauku fiku wala. E kua ke lau sko sipia, i lea lawa maa ngā oiloa. Inga ia ku i lunga kong. O le alal ngā lai ngā alu le strike ngā i le fiku iwa. Ai a il val se fulu. On wha mauku mai lola ia ofisa mai balu kasi. Se ia o mai a inga maua lako ofisa au ku. Kua ke lea i lako, i le kaua, i le kake le o kaua kua swafa. A lai la tau te silafia. Il mea ngā lengkupu mai ai. O i foi la, leng wha vai mai ai le ngoa ale HRPP. Le ala wa makang koe, le wa makang nga koe sa ngoa mai ai el vanga le ia nge pisa a. O ma koe pui ia kaua ngaka. Se sila la ia. Ai sea, ala nga le wa pack up mai ele HRPP. O me mongian nga. Pack ako kua lai kua. Le wa pack up mai ele HRPP. Ia le vaenga lea al pisa. Al pisa a nga ia el keiminga. Ele nga langa nga fai onga o kokongi. Onga liliu loa. Au mai malesi me wha apopo mai ai lea ngā whe mai. Wasi i lunga kau e afu. Kau kakau o loa. Ai le ai ngā kei. Ma wal whalawa lima sengi. Hioi. Ma wal suka fu ia sa fua ngā vai keimi se furu. Ke ko esel ma ngai al nga vai ke. Se tu lo foi fa fonga la ia nga singe ya pe kasi se mamoi po se lau mamoi po se kulo foi ia nga va kule fa ele le sikiu e si dia kule mangongi swa vai nga se kulo le ku ia wa ka ma fa fia a le pongai le na nga la nga formulate mai le pisa a o le Public Service Association. O ka ngaka pai ngā luenga, lea ngā leinga ngā e kai pei o se iungi, a lea la whai mai wa join i whafo i le PSI. Ia, an ngā kai mea le eise ngā mea ngā waku Samoa. E o iungi mangi mea ele e wakua, ele whakuaka ua kakangia ngei wawak. Ai si tele la ngā leo mai ngei, o lea la kau mai kau ak ngei. O lepe e li whalo lako whaasea i mea ia. Ia, wa umanga maka mai pisa a o ile i kokong. So o mai kau o loa. Ia ako kisilifia a alu lunga kokong. E alu fo i lunga kau o loa. Inga ia mau se kupe mau ala kungu. E whape ngā whaapale nginga o mea. Ioi, e le whape a alu lunga kokong. A ngofo ia o loa e lalo i. Le ai, e si i fo i kau o loa. O le mel ngā sai ai. Kako yaso ia. Man ngā vai keimi o le fix fulu a ngā il vals fulu. Io ke mankua ia. Me la ngā le batuai le tu alalo i le pisa a. E le lei le whai mal mautinoa. Nea ngā aua le mai a tātou e li lifa malalafo mai mai au tō saunuanga. Ia ngā leo mangingoa. Ngisi o saunuanga ngisi fo i o tō. O le ngā mai se tulou. Ia le anko whai mai o koe pui a ia kaua ngaka.
Ele la a faila o le wa mangi o umai ia kokongi ngau mai ai keiminga. Ia le la o nga ilunga o kai fia se lau kokongi, fia se lau wafe kausanga le wa ia. Se so o mai lo malkau o loa ia wa alu nga ilunga. Ele o ko ia se pisa. La me o le o ai la ko kilo nga I me ia. E ka whaka wai ngai le lako. Le o kilo a nga I kofinga. O se ko akasi pe ko lua pe ko ko ai fa fea le lau kele o le akungu fa fea o si la ia pe fa fea nga fai pe o le mele nga alwai le amakanga nga o kokongi inga ia si ma kokongi lunga o department uma nga kai mi nga la nga lu le strike fe me o le ma o la lo kokongi mai lola ia mal kau o loa e fa e mai e pe e fa pulo mai ai kamale inga ia pa sese il kau loa inga ia alu nga ia lunga kong a fa pe alu lunga kong yang fongo fo ai kau le ai alu fo lunga I langa weven siunga al malo ke minga e mo wai le kako le kupe maua le akungu e la ku kong ele maua ngai kele ia mem salo sa e umaku le kako pisa ale kawa ia un kako ko mai mo mai la ia le se kasi fa soa ne la ve ko una me ia ku pela ia le wa fain ia a le wa tu nele winga ngala inga ma fuel pisa alni ia mangingo al kako ku ele se pisa a nga faia ole pisa a nga fai nga fua mai nga o ifa fo ia kulua kam fai lo inga uva ai ko kongi fa e kele ai wa ku Samoa ia lai fua se te mau a inga si o kako aku ni vanga soi fua mai ngai fai a onga ngai fo mai o ngai a ngau mai fo ia o ngai nga kai misalo sai siki mo fia ia wa ku a maka ngai ko kongi o le kau a ki nga ia fo ia kloka me saula le la wo umala ia kokongi uma ia si o kaulo ale la wo ngela I ka fangalu o ai la afisi masapai a o ai ekeke pe aka ko kula ia mai kai mile vai mal kukulinga le o mal fa malo long le fa malo lo ai ke le CEO ia sai le foi sai CEO le la ve ai le ko e kau ia le sunga el pali John kai malang ne anga nginga mai lang sango se mai mau e pe anga o kai mingi ka ke kali ai pe le ava ngole nga ku ai el pali mia ka mai kai pali mia mal fong fekalai pai mai se kali o me a le wo ko liu mai I fai mai o fa malo lo o la ko mal fa malo lo o le a foi ole alo ole susunga ya kuila e pale sa si o le office okupe ana ko ke mamala mai kulafo ai fainga luenga le office ai fainga luenga le malo ele empenga ai fainga luenga I mai ko fainga luenga se department kas se ngai ko ki si la fia eu ke le kulafo ngo se le me ko ya le ai se vanga ngi kulafo ngo sui a menga sai ai mai ya le makang Ilu ke whainga luenga loa po loko lua, a leo whainga luenga o lua I pe a, su ele mea alu whainga luenga, ele whainga luenga kongo malo. E a le lau ko o mai a mai le, ne whaasea. Whaasea la ma su I, su e mua la ngai kua le chao pipi, pe ma whainga ko o, e koe au mai la ka ngaka se iskulou. E leanga ave e whafo le e chao pipi. La me ko ke le au mai e nga ia nga kasi. Inga ia mauai, le tō wha, ma le wha au tautanga, inga ia kasi ei lau kou whiwhilinga le whai. Ai le wha pēr la o le a kou apangi le me le whai mai nge wa wha malolo ma awe ese le kukulia, le a mamalama. A o me e saka ko wa ia so ia le whai le tau pipi, ke au malolo le, e lengi mea mai whai mai o lea, ma lea, ku wa inga wha penga, ke ia la ia wawak le kau fa mamlama mai o le nga ka ai nga ke mi le fikusia inga ale sungal pali jan malangi mal PSC le wa fa ma vai le si le sai ai
ia au e lua le Samuel e leo whaamawai mai PSC kasi le ngā lea sa whikusia i le keiminga onga o lea sa whawha ua le mele inga ia aves se mako ke malamalama sa mako kongo fo i o le whainga malo ioi o le fui mako ke ngofa kua mga i kula fongo hui o le iai le vai lai si la fia ua le vaunga whaamalo lo ia le sunga fo i pali ia lai a oko mai e pei e whai kau e John kai malangi le pei e computer vice umai kula fongo umai sa iai me la le kaulang sila iai pisa iai o anga ile me kaunga fua anga iai le wala ngo ka ua ia lua le anga le e sila fia le ia o la ko ia sa iai kong langa le nga mai lunga ku penga failang le la ko fikusia inga le male sunga kam ia pali le funga nga maua nga mai lunga ele sunga ia pali ile le suafa inga ke fa pe o ko le o le nga mangingo se kulo ya le winga le na le wala ngengo ama kuel mka upule pisa ya le la wa ko fa fonga mai e alu le tsunami ile lua fe maleiva ya setema lua sful maleiva le lua fe maleiva kusa pe amal fiku kausanga mai le lua fe sful malong ale fai mai ngo ave ku pe so soangi ai a mai la se kau ki ngonga i luma le sila la kungu pe mongia ko saunga ia ko fai mai le misela nga o ave anga ia le so soangi anga ia ya afika kungila ku pele fe men ko aku la ia le lua se lauli mafiku malfiku seng el ke unga ku pe nga linga ia wa le angi nga mai la to saunga o le halal vai ke minga ia le ke unga ku pe ale fo ko saunga o la nga la senge nga pai ia le pemika mal la senge o pisingisi lalo el pisa a ile luas fulu a ko wak ngai fa fo ya yungi a fe mai wole ai ka ko e vaku man kala el kupe ma me ai soli ele ai ole o me ngal pawal me ngal viviu ele inland revenue ele ai ole mai ka wak ngai ele ai se ole wole van kapungi ai ko sa ngua mai la o ai la nga kapungia o nga malama le kungu po ai nga kapungia le pisa ya manga ia la ia le ele liu kako fe malama pe o nga fa ku le kala le kai musola e vaku au mai sa ko ako kali mai la nga o nga mako lola ia le au mai sa fa mangia inga ia malama le tunu o wale e po sa la ko a tina le fa la popcorn le ko mai le ko a makau kalmangi a le ko sa o mako e pui ya ka waka a le winganga o le association e pay le pisa a association o le yungi ngal ka ufa ngai ia kungu mau i se union o kangaka o le yungi e la ko ke o fi nga winga me ko kongi ma me fa pe nga e ka vai i kangaka ma insurance ma me fa pe nga ai le o se ka ele o e back up o se fa la po ko nga o back up se fa nga malo ma me fa pe nga i o ko ma mala le se senga el me nga i pisa ale nga i o se fa la po ko nga inga i am fai o nga la ko fa soa pe soangi a ngai i ka ngaka whai ngā luenga peo ngai ai. Ia, ale ko ke whikalia i mai ngei, o le mai mole. Ia le pa ia o le akungu, ai mai se sa mua o lo alala i akungu i whafu. Oe, wa le vaunga la ko, iei ko kongu o whai ngā malo. Ia, se mongi ele skala le si, kama ko inga fwoi le, se le vale uma fwoi ngi whanga, se kulo. Ia, Nanga e langona leo o tia o mako. Langa o inga mako a maka mai. A leo o nga ko le lifa whapea. O nga iai le mele e saua i kua. A lea la ua whaangana ina, maa mai.
e puia ai a kakau a kangaka. Sila la ia. A le yungi o le association da. O le se sengal ngau mea. Ai mai la I kausanga le ia o le misela ngai le lua fe sulu e le iai ma se fa alongo aku. I fa fongi fa pesa iai se mea alofa nga fai el pisa a e ave ia inga ia le sa ko sa ngo le nga kufa fo. Le fo sa ngo mai malo le kufa a le kali ka uma ia mai le misela e le ai la e a I le ai se so soangi kas paua le o ke mi le ku la I me so soangi le fo soangi le nga va ku ele fast ya akale mangingo ya ele ala fa pe ka ku ki kam fai inga ia fa apong sa pe makako va aya nga ia le kulanga le olo ia ngi ya le wa mai kalia la ko sa nga ko ke fio sa al palmi ala sa al palmi e ui fa skepu ya a fa fonga mai la wa fionga ka mai kai palmi ko o pe le ava ngoa ile PSC fa sa nga ia langa me ka kaunga lang foi le ko foi mai pisa si le me sa ia le fa vai aso ya le sa ku ko kasia Public Service Commission sa ku ko kasia e fai ai umai ia inga uma ma kokongi ma mea uma po ai ese ia le mea kau administration e pulea la ko ma kuko kas au ia kanto la ko ia le payroll ma kokongi uma ioe ma interview ma mea uma fai I al paual mea ka umai la vangoa leo fai apalai a mai le fai la PSC ave le department fai le interview a umang fai le interview fai le longa nga mai la ia finalize ku il PSC a nga vai kem sa el mele ka TY15 kama nga fai ele le kom yoi fai ele payroll pa ka ko fai ele le kom mel payroll e fai ele mele nga makula ia le o nga fo e maua kwai pe sau increment pe le ai a le ai se increment ku so lau si fa pop a le la nga luenga ia ele si ia e ai alle si ia lunga nga seng o ale si ia fa pe si mo kwai o so lunga pe mele ia kai fies a fele o so nga ia a o si nga mai ke a ke le ia pe su seng ia a si nga e ke fiu fa nga su seng ele na le wingal na le ka wa bako ngai le anga o le wa langa mai wa mako wa langona fo le fo I tu langa pe ona mai ai le pisa wa silingi ai a oe nga maka mai le pisa ia o te masalo po ia nisi o la to o lo soifua mai nei pe o e fo inisi wa fai langi la ko pe in fo langa nisi o tama wa ka mai ka wa ngeu a oe na la to fo lau ma sa mai le va tale halo fai ya la tu inga maku inga melele ko kan fai ngai fa fau mai ai aluanga le pisa ale le ai la ka kawa ko ki makale upenga ma ko va ai molanga iluma ya le wa ba ku ngai me le ma ke ngofo mako le sa mako ye fo ima mako va ai la ko isi pisa a mako le nga maka ye no ya le ngalu le strike ya o e ko kele malauli ya ka ngofo ka ngol kan fai a wala tunu a le la wo ko la langa mai ya le la a mai la ko fa ma mangalenga ba ku mo ye sa ko ave me alo fai e ka wai a chale ya e pe ole na e tu alalo aku pea ile tato asos al pisa ele lei le uia o ala o mea a faila ko ke manga o fesili la mo le kaimi le ngei inga ia launga kasia I a apala e mai kua a apa mai la kua ye lenga fa malo lo aku le cha pipi e mai la ia fa kasila I mal mele
Pe a whaila ko ke manga o iai kulanga nga. O ngā kou lola ia lea. Lea la ua whikau i lau kou ka mu whai e lalo ole whaamalu a ka ngaka whai ngā luanga. Ioi. O le pi malsa, o le public service. Ioi. E leo se whala wa kele a ngai kua, le mea ngai ai ngā kai. Leo o koe whai aku fo ia wa, le mea kongu anganga o maila sko sipi, o aku lofa whau mea lea. Ya, leo wa watu se tu alalo fo inya ia o kou sisila, ma ko wa ai koko ai ai. Koe ilo ilo. Ne. A le ale kali la mai i. Ya. Ele leipe au ko o e fai mua isi mea ngā pe o ngā le ngā mai lau ko fai mai o lai koe manga o mai e pa e le sikala ma o mua ka penga ka penga mua lo koi fale lea ia on ka penga koe la ia leo fafo ia ma se o ko faafisili e mai ni fau kuanga ia ngai au singa o lo soifua mai ngei ilo kako wakungu e fesiri ai ila makanga mai le pisa mai faavai e wale ia se faavai mai si constitution ngai ngā kaimi pa wale mea nga o a makahoi le meole e pe e o ia whakua makala ia le pol valkasi ia whakua maua ilo le ofisa ia makalonga wao mai i mangongi e fau ai le il pisa ia ko yo aku le valu lima e po le valu ongo makfano ku ngifa ai ia wakapungi le fai ko el kamalo kapungi mok ia ko kanga ila mai le valu se fulu se ia o mai le luafe luful kasi ngai male Faiva se lau valu se fulu po le valu lima po le valu ongo le kapungi mai Nelia, sa malulu kwai le kako komiti al pisaa ia ko sila fia le ma ia manino le ai au ko fa so foi ile wa mai mangingoa longa winga a ko sa ngoa mai o ko e pui ia ka kaua kangaka o le ala le ngoa le fa ngoa le chao pipi ia ngo i langa fa faua kwai o le pisa ngā leinga maua le whaunga le ngole, ai ngā whala ua i kele, o ka ngaka, o le aia, a ka ngaka lau kele. A lea lau o kou au mai, o kou le o whai mai, e pui aia kau ka ngaka. Se le ai, o le Public Service Commission, Public Service Association, a ese aia le Public Service Commission, o le official lea le malo, le whakaulai umai ai mea uma. Ne kua kasi ai. E whai umai ia. Peo ngā wako. O i e whai umai lo longa ma mea uma. Whai umai makokongi ma mai ia pepa umai whakingo ma. Interview ma mea uma. O ia. Anga sei se lol vanga le ave lo. Lalo le kapingeka ma le. Ia ngā. Nga pakaku. Ia lea lau o mai lol keimingei. Ia lea ngā o ngā wale ko iai lo sei tau pipi. Lea lau koulanga mai. Wa makalang koulanga mai la mea ia. Ala whea la keimi sau ko iai i le ngei fast fulu kausanga po luasu ko kausanga. Nuko kele o ngai. Alo mwhangau la ngai e. A o iesul whai aku umai a uko. O le winga ngā le association da. Ile ngaka ngā o kokongi, maisi mea. Ia ako kempai fo ile si kui mea ia kupu mai nge. Aila le ai ki o ngi me ka loka mai ai ko kele ia ai la sa o loko isi ka ngaka lai ke o ko lewa o ko whaafonga ia. Ia le ngā lewa wa koe nge i o ko silafia le amatanga o le pisaa ma le uwinga o le pisaa e le o anga i lunga e sikepu e lua aku i lunga ai ui anga i o i le whaamalu le ngā lei ngā maua i le pisa ngā maua mai lalo le PSC ngā formulate mai lalo i ai Faiva Association whaakangaka whai ngā luenga o se whaala putonga ngā kwanga
maka lima suseng angau ko fai mai walua kala ia ai wonga ke mi le wa maka si mai lunga wonga la wo ko silfia ile ai la le lima suseng maka mai ke mi nga onga le lai kiki le vai mai mino le o le mau lalo tongi sa ia ke mi nga ia le la walua kala ngei la le ko sa ngo mai walua kala ia ai walua kala nga si mai ngei ke mi le po le vai kau le la Faiva se lau iwa sfulu awa o le vai le koe ka ele koe polngei le lua fe sulongo le fa kwa makainga ko koe a mai lua ka la le lu ai a faila o mangingo nga me mau ko silfia mai a mai le lunga le mai mo le kungu o le ala o ke mingi ia manino le ka inga ma mangingo mai fa ia a le na nga le wa wa tu se ku lalo ia inga ia sila fiel tato watunu le ai o le pisa ia o le Public Service Association e lalo o le whaamalu a le Public Service Commission PSC e lalo o le kaikainga a le minska le kulai mai ai le Afioga i le tamaitai palemia e le o la kulaske pu mai au anga ilunga i e uia mua i o i e pe fai koko anga ilunga i o nga fai mai la ia le fai unga i a wa la ku i e le siske pu alu nga i o yoi e o nga i o ile loia e fau kua mai ele liko pe kau pe a ma mea fa penga le Tony Channel yoi se vai e ka ke se le ma ko le ma ke ngofa ma ke lo ma au wala o mea sai ai tu la fono ma fa vai o ka ko ya almelia ya fai mai Richard Parker po a uma ka sami ska ko anga singa i a e keu e me ato si fo fonga o tai au fo video Samoa mai California language nei e o nanga Tautai ya au nanga i Tiute me Faiva si mai si nei a awal tau mastang mai se o le aspa tai a kai a ai tai si mai la pa Ai pole a ele mafuanga wata le soe fuanga le atunu lo watani maiala tai usio tamalo shining eye fear follow say ma uai lo Faiva awa ete fateme va ana mao le lau tele olo o tau fatso alota la wele Masina Tiute le mea
special Masina le o tō whaafonga mai ai i le whātunga lea. Le mea na whaavai mai le o langa Samoa. I o tātou, i o tō silafia, le 5 vai ma le tāngo 5. Ia ai pei lava o lea lava, sa maua, sa tua lava. I le lumafale a wā, ia le sami fo e maua mai ai pingota. Ia ai mai se fo i o le tua fale se tulou. Ia a wā, ia whātoanga, ia malafu manu, matulanga umai e pe o nei ai. Mea la lea, ia lea la se i o tātou, whaafonga mai la, se i o tō mai tau mai, ma se i o tō tō e whaalonga masalo e nisi e le o maa ua. Ia le whaatal noanga lea a le e whakasā le lato le tio lea po le whaasalaunga lea soa le puni. A le stasi fo i whaasalaunga le sunga po le to whaafo i a tapuala se i tulou. Ia, ma se tasi fo i le susunga i le lauli al maali toa. Ia po le taifono lea i le aso ana nafi. Se o tō whaafonga i ai. Ia ona tau whaila ia e oto atu nei mea ia. Ina ia manino ai. Ia usi mai lau whaafonga. Lau sunga. Me wala tau. It was sela for you. Amalo atu non sai lau fionga. Lau le male toa. Ia wa pe fo le mambo mai le tātou o tuno. Ai ole mai angol tapo kalamba le vai asu tele. Sai vala unanga i mai le motele sala fai. Sai fe sili al te fono, ma le fai ngā malo. Pegi se me o tupu tātou no bifala i sawa. Po le me o tupu ua. Wale mi hoi. Ia e pei o la fo o mika si o tātou motu ua iei ngā luenga i. Ia ai malea le ia vanoa. Sa mai sofina ngalo la o fionga te fono. O na pe fōlinga mai o le mātou la o whai sāwhanga. O lo lātou maau. Ia, o le me ese se me o angai mai ele tupe mo le wha mboi. Si wha manino le wala lau. Nā lo, So te fono. tai te pola. Le ngangala vaia mo sa la whai. O le whaatūni me le lei mo le motu. Mani. Aia whaatū lai lungo le aia inga fo le a whautū i tūlanga e le ngate ina le lei. Ai sefe tupe. Ma ia saol whaasolongo le whaingon ngā luenga. Ia. Ai lau mai tauna hina ngā luenga le. O se ngā luenga na te ia wosa whaafo se ina o la lata al palota. Ia, na mata tu lava lea ma vaai. Ia ai maua munu uri fo le tau au whai. Wha pe 8 miliona le tau. 8 miliona. 8 miliona le tau. Tau na whaatino ngā luenga. O lona winga a whaatulanga i le mela i le te mini. E 4 miliona le whonga whale. Mai lua fonga fala. E lua whonga whale. Ia au lau wa au i tapuala i tūlanga i lau mai tau. Wha au ia calculation. Business estimate. Ia. Mea. Tapuala e leo fōlinga na... 7 miliona. E leo se fōlinga le lau se whale 8 miliona lo na tau. E ta tau na matua to e mate tū le lei ma ave se value a po se revaluation. Ia. Cost. On tau pula. O le manatu na no o mai e tau ina o mai tau. O le tau na lana fuafuanga ngā whai. Ai muli ane. E whatu ai lau muli. E le o le company le la na mawale tenda o le ngā lua. Ma lo tau fonga. Na ma lo tau fonga. E se company le tau mawalalo. Ai o mawal tau. Ia, nā o tō whaafonga mai le amatanga. Leo whaatal noa i le nupi wha le i se wai. Ia, o leo se o tō whaafonga se i wha auralu pēr a ngā i le tenta. Le tenta leo lo iai nei. Wa leo tō whaafonga e 8 miliona ia le konkalate. Lea na a fuafua ai le whainga o le nupi wha. Ai lua whonga whale. Si sila lau tō 4 miliona le whonga whale. Oka. Kwa mkau kia. Ai se i wha awau pēr. Se i saunoa mai pele sunga le mali la uli le mali toa e fa awau mai le fainga le yo ko mai kaula ia le kon kalake ia nga uia
po wai sa con kalake leo e koe maua ia i pe ia sa oi kalfoi le ala koe maua i e le sa unha fole ia ele ai tu langa peunga ia usi mai fafo na toe o tuale minister o tupe ia ma le minister le Afioga con kalate le Whaiarangal. e whaiarangal toe whaamalier sui le na ma lor tau e ma lolo na tenta e ave le rile ave con kalate le Ia il sotang. e so tanga o le uso o le minister le o tira vea le foi sa whaia fal pui pui ia o winga la nei te poala lesa tatara no ai fo Ia. o whainga lava nei wha kenkengi ia ma whainga wha ala tua tu uel me sa tauna whai ia e whai me lai mana oi o kon kalate e foile na whati noa o i le whalpui pui vai ata e leise tenda ia na ala o tō whafonga mai la ia kau kamai o sau kon kalake la ia leo ai luangi wa la ku i le minska kupe ma leia ka ofi ia le kon kalake le nga pasia e ave le kau maua lalo ai avaku ia kon kalake le o le uso le o maua le saunoanga aki ala veo le si minska le ia ko whafonga mai ala ia ia usi per whafong na whaia whai mamata ia whapea ia E man tō fo i lau whionga te teifono le ana mātou. Langa tō fo i masunga le tino ma ori nā whai taimi. Ta pena mo le. Ona o le whaanga i pangota. A wai pere upuna na o mai whape e whawhainga ruenga i pangota. A pofela ave umai e le tupe. A sei whai le whamtalanga i le pangana. te poala o te loa tasire na susuenga investigation tauna whai ona e te tauna matua a mai ma wha maunga o le tau o le ngā luenga ma le whainga whaina ngā luenga pa wale na alwa le Polokalame ata le i whaise pe mita tu o ngā luenga na whatoa ia o ko whafonga la ia alua le seaka le spe mika ai au ka koula i o ai alu e whai ke lope e lua aso e alu whaasawali le aka mal pe mika ke mingi ai wa ko whafonga lai whainga kamai ngā ngā pā alwhal pui pui kos full million sau mal mele se aka le spe mika ai whai a kon kalake ia kamai e ku ia usi pe lau whafo taula ia ia vanga o sila fia foi taula e tasile vanga silin taungata o le mele o le blueprint o le ata e fai tau miliona foi le ata o mele a le waskipi atoa na vanga le ata mfe se fetupe il vanga le skipi io le dat fanno no nei o le se ata ele o failinga luanga fa nga ia pangota e failinga luanga le totongia le ai se ata io fa fela na pasia le to nga luanga dia e mo ia ele tupu ai lang o le o le plan le o ka penga le latu Tautai kaya kumol fusion mel patun sa ole sa unang ele siaka a pepe ngo fa o ka ko o a ka lunge ka ikale alu ka ke alu ka penga uma me ka penga le aka me uma e pe o tau kama me uma e ke alu mo e ave pasi ai so moka po se lava po se tulo a wai el fen a kamale le o sa ngo mangingu me ele siaka despemika yoi ai kosul milion ale ele scupe la kiki renga fawo al plan le levo fai ngai ele vanga le mai tau sanga ia o sole eu mesmo ko ki eu si fafo le ale mal pe mita Ina walanga. ina walanga ia mai la talo fai e mai na tangata pangota na mai la ia fa nga I na tangata e fa salatu au ia lo latu to mai na mai le fa nga I e te sila fiata puala I se fale pui pui e toio mai e ono fo sala to e fai e pa ale le melna Mo elam. wa fa la te lo uma vai sua o ma vai sua e la mati ai en faina alu ni sola anga mata Mo elam. e le te tau
E pe ole awala le na ua a mai wha mai e sefe ai tupe. Le upuna tusa o le tonga fiti le na wha mai e ka peneta le taimina. E siri le ave i e tau ngofi e ngā luenga e wha o ngā aina i tangata. E o ko whaafonga lai, o le wā vai paunka, e sa ole, le wā vai paunka i e whaapai ngā luenga sefe ai kupe, ai mangkua lei o paunka ia, la ko kei loa umal mai sua o mea le la ka penga ai le whaingalui. A wang sosola, e whainga la kouloa, pe wakunga wha o se siku, ia e whai pei whai wha e ingi me polokai fo le. Ia ngā ngoa kua kule i whafo, ia whai le sola, wa me umaya, ai wa le seaka. O le alaka ko le mea la whai, pa whai le seaka, e whai e le ngei pal pui pui, le ai maspemika. Yo ko whaafonga la ia le onga onga o le me le olo ia ngei. E taloka. A le sila mea le uwhenga le te whono. Le wawhea ngai o le tunuu, o le malo, ma tangata nei. O le watuli lo nā tau whasala. A pe whoringa mai o le mea tonu le ta o le whaapolonga le la toi whaita ngata la waia. E puala i le te tauna whaia. I. E wai lo fo i oe o tū la whono i te tauna lama a wha apea i aini tū langa whasoswani. E ili mea ngata i le ngā luenga whaino atu whai. Ia. Ia le ngā luenga le o le structure o le whare e toe ta loka i tangata. E le te taulanga. Wai vai la whatai ta inga le no whatia te oe. Ia. O le mea fo i le na whai whalpui pui le tanu malala. Wai tasi fo le nā ngā luenga te puala mori mau pe Samoa. Pe to te sila sila iai pe a ngā i e whalpui pui la. Pe fe tau i le tau laua o vātu ma le 2 i le 3 milion. Na whagua le mea la. Nā mea na tupu. Sta mai mea ave ese sosola umar fielen sosola ne. Ana na la tua fa ature le pa fa ile i le pa sola i fa. Ai sa o mea la ia. Ai 2 milion. O vatu. O vatu. Na lata 3 milion. E pe o le whalpui pui le sa mai mua mua. O le whalpui pui le i oi vai ata. E oi. Le ala ua maua nil whalpui pui le i tang malala. E owa mal 12 milion. O lenga so lai paunka. Sila la ia i le whainga o le a mai e nei. O le matautia i o le leonga onga o nei mea e tupu mai, talu mai ai i le vai tau. Ia o si pēr lau whafo. Ia na fualai, o whēra le mea o le whatulanga i mea. O na le tūlanga lava lea, ia tea uia i le tūlanga lea i le tender sport. Wai fo e sau wha ia i man minister tu pele sa ia yasola. I le no fo inga lena umanei. Ia mena lena ufa yatu. E tofu mala to yo e lai tia tangata ele ia ni so tanga i kon kalate ma mea. Ai pe ole awala na le fa ia. Yo tau la musa ia i la tau sa sau fa i ka peneta ma minister langola. Ona mawala to tu pe kon kalate o ngalwe ngai. Ai pe tūlanga lena i le wha tūlanga na i le mea sa fai. Ia. E whai atu i le tender sport, ia e sau whawhai mai le si awadi i whaasoare mei o. Ma o le tūlanga, ma ale le nā. Mo i lau. Ioi, pe on tātala noa le mele wa. Ia, le lawa mai manino, e whai mai i e lesi vāenga i le tender sport. Ia e sau whawhai mai o lesi vāenga. Pe o le se mea fwoi le wa uma o na plan. Ia o kou o le kule, se tulo. Ia ai o mako lesi kule, ioi. O lola inga sao mai le plan lea. Ia, ngā vai lola ia lea, ia siau mea sia, siau vaenga sia, o si mea sia e ke aluanga ia i e whai ai. Ia, o si pel whaafo. E sao noa mai nei le, whale pui pui ma mea, o le mea tonu na le tupu. Ina wha ngā ile o tangata nei te loe, le se te tonu. Tapu la turi whasala. Ia, moi. O whela o ila le apo umal tupe a tol me le whai. E apo kon kalate le whai. Moi lau. E pe o tūlanga le na u wha solo mai lava i ngā luenga uma ia na ta tope nei le whainga o le la lata le whainga palot. O le tūlanga na le tupu nei. Malo whaftai, le tāu o ma tāu. Ia, le ala o tō whaafonga iai. Sau le nupi wha le sa wai. Malu milion. Ese kon kalake nga iai i, ese le kon kalake le weho o mai i afu. I whalpui pui. O le makau kia al me le ua whaasolo anga iai. O luna winga o lo tau mai ai i a kako. Le ua o mai ai lalo lesi le whalpui pui i kang malala. O le mea la le kupul whainga whalpule vai aka. E whai e paunka.
ai le kongia. A le o ai la le, o le fesili. O ai la le wa, wolo o alu i ai le afu le. A le fa me, le alu anga i konkalake. Sole. O le makua mkaukia, ia ai usi mai pela u whafonga. Ia se tau mwhai aku pea, ia whaasolonga, ina ia outou silafia ai. Puia ua o iai le sānoa ngā lau le mai le toa. Ona o le afo le tunu. Ia mai se o nei se le ni uma. O se le ni ana yo tātou langa tangata. Le ngata i Samoa nei o tunu ma. A whai fo i lai langa langa ma o iai whina ngalo le tunu. Ua sala ina o iai. Te puala, o le whare le nupi wha. Ia te au i o le tangata whai saufanga. Ia te au o le tangata whai saufanga. Moi. E ta tauna o wiloa me la a wha o ngā i o tupe. E ta tau. Ia te au le ona le tupe la nupi wha. E ta tauna i se taimi e tu mai ele au whai saufanga o ma nupi wha. Ma wha matala i ele board. Ma le pūlenga. O i le la e la whai i tato tupe. O whela investa i le tupe tele, ma le tupe tele. E le o tupu mena. Ia. Lai pule la tau me wha ngai tupe. Lai pei foila me le o tupu ne i le yutos. Ia. Le anoa noa i o matanga luenga le malo. Le ai ta lafu mai. Se taimi ta i ta puala. E ta o le me vola government guarantee. Ia. Le alaua mai manino nei. A pai oe pai sau sau whanga le nupi wha. E ta tau ana mai e moni. E sao. Langa tauna mai langa oe le pai ia lo sao. Awa ia le atunu. O le sao panga fo ile. O le louna nga ia i kua awa ia e patupula ia. Ina ia mauai. Ia le walua nga yo. Oi. Ele o mangingo ka ngaka po feo walua nga ia. Awa ku po ingai ka ngaka se ia mai. Afe mai. Ia ngasi se lau alea. Ngasi ngalua se lau. Ai 4 milion ga le 4 milion ga le alu yo. Ele o sao fanga akoa a o lo iai tonu le ngu. Ia usi mai le ala ua maua le si vaenga le utos lea. Ia se ko whafonga iai. Le fo i vaenga. O lo kele fo i me o lo walua nga iai. Ai mai se o e o kongo le mwhainga malo. Ia usi mai. A tupe ele utos. O sao fanga tangata. Ia. Wa iai se taimi ua wha upo ele mele o le tala no tangata. O i le la ave i la totu. Ele iai. Nana mai afa nga el malo pe o tupe o meto tino. Ale malo. Ai ngalo ai. O la iai le sao tangata. E ta tauna fesilingia. Mo ina. E tauna fesilingia. A pe le nganga le na ilo umanatu mlo taltonunga e le ta tauna to tupu se mea. Ia. Malo faftai. Sa va vai atu le fatala noanga le fionga ni stanga weba. Ta Ia le alaua manino mai. Te leo le tupe ia sa alu le banga le ale utos. Sa whanga ia. I le whainga maro le utuana ia. Lea, sisila la uto ia. Una winga matua te leo le aluanga i, kamianga i. Ia ai se whaawau pia. Le ia tau tutuloa. Ia ona ia whaisi. Ina ia wawe ona mautu mai. Mautu sila fia me ia tupu mai. Ia. Wai o le a tolo le titi le ngā ngai le tu malo fasale anga le lano. Ona fa pelon taufi. E te le foi la wala le tamilo e vai atai 4 miliona. A se fai mo ngā ngai le sapari. Ona e le sa ngā foi o ai Polokalame wala. Alfa fisili le fia vatu lau sunga i lau le maleto. Ola sau tau sila iai. Ola lava le mea ua. Ia tu lau ia le fianga. Te le nei tupe walu i le mala le. Te puala. To te lenta talo ala la impapa. O le tatou whaalau loa le na alu nei tu malo nei fitu. A e whaafofonga i le tangisana mai. Awala. O le tasi lea. Talo sanga ma mafa na mai. E oi whale a lupo. E o foi ala i pata. E o i safata. E o i sanganga. E o i ana lua. O le talo sanga ma mafa lea. O awala. Awala. E na no whale me mawhawha. O la ala me sa whai ni tau sanga i tele. Sa whai e pena o isi tu ma lo ma se tau iai ma me fia iai. A le whato a ma puna mai ni i tau sanga tangata. O lo wale anawa al tatou aina. Ia, whato tu ele tu sa mo utas wha mo mo tangata. O lela whato a wha ngā solo ngā luenga a ngā i ainga me i tangata.
O le awala le te taua le aluatu I sa fotu la fai fusi. E tau I pata mea. O le awala na tapua la matua I o se fulu tolu miliona. Fai le awala te le na tau. Ia, le o tau whaafonga I fitu tu malo, kangia, peia o na watu lato tāsanga ole o awala, ioi, fitu tu malo, le peia o na maua, ioi, whaasu tau sanga, o tula I maile I tau pipi, a o nging, a le whikuanga I kumalo, ai lima su kasi kumalo, ia lele, o mai al telo tāsanga, a o le awala, ioi, awala ngā lue po awala awaia nei ainga a lewo to whaafonga ia. Ia o si per whaafonga po le alme tupu ia sa potu la whai ma le awala le paka mea. Sifu tolu miliona. Po ai la ngai kua inga. Ia o si per. Ala awala na tapuala. O se awala fo ilea e te tau lava na whai. Ale o se tu langa whaapea o le amatua whai e whaonga so. Ranga fo ilea le leiri ka amilo I tai. Ia, mo. O to vesili po le alme mafuaina. Na matua iso na whaalu le nei se fulu tolu miliona. Ala la tal palot. Ia o lo muli ane, sot. Ora mo. O ia lu iai vai ata le pa povi la wuri. Le samin staka. Oi. E ele fanua tu le epa. E ele fanua tako pau. E uma fanua isi a wali uma le min sta. E la wala le. No I. Le la no loni. O awala na whau e o I lato papo. Yo, e wha upu ai fua. Ia, le ala o tō whaafonga iai. Mai sa potu la whai alu paka mea, sifu kolu milion. Ia, se o tō tanga ila iai. Le whai iai o ngai vai a kai whai whaale lei, mo kua le lei a kua onga lea. Ia, le ala o maua ne. Le ia olo iai a pā lafu manu, le pe se tu lo o pā povi. Ia, le o manino mai. Ia, tuila epa, ka kopau, maisi a kua kele. Ia. O te fiatara noa le si vaenga si a taula, mone. E whaisi o malamalama te le awala lea. Le awala alo le lang fu I masanino I o e matu, su e matu povi aso ia. Masanina o te malamalama le leia la pisi shortcut. Ai o lo le leia le ta milo atu I tai ai o wala ta milo atu I le awala la I o le awala alo. O le si mea silion tāua I le mele. O le tāua ai le ngō tu le epa I alu watu ai a le pata mau alo na whanua I ngā utomato. Vai lai tasila ia me tau ona manino ai malamalama Samoa. Whaafewhea na mau ale whanua rai o whanua tau Samoa. Whanua o ngā uta o mātou I Sawai o whanua o mātou whanua tau Samoa. O lea la te wharongo atu, o lea iei whanua tu le pa whawhela na tupu to I ngā mea. Ia, man wharon. Ia, whaftai. Ia o ko whafonga mai la le tua lalo le whaton. Sa o le le. Whawhenga laku kuila e pa mai I se le sunga tuila e pa mai a le paka, a laku maulong whangua I kua I leo sao noa ai, whai ai lang pāpovi. Ia, whapenga fui kako pau, e le fu whai ai I lang pāpovi, manisi o iai. A le e sao no le faton e sa o le awala alo le pe shortcut e oso atu ai I alunga I a le o maua nei se fulu kolu milionga le tupe na aluai oka sol ia vai e ngale lima su kasi milionga le ka un fai a koe ngei e atina e ai ia ngai a inga mai Afioga mai tu malo ai il kaka mai o ka mai a le o maua ngei su kolu milionga I balu milionga ia I fe fo ile nupi fa alu wako il kolsfulu milionga le I vai aka winga uma fa popo o ko kiki asa oila ia ai usi pe il fa fonga wala fa nga tu e mato fa tu pe fa pe e ni matangi mana mea ta pola o se fainga fa tautala le mea Ia, moina. e o so atu fa pui ma vai ata ma ina uma le fa no pa povi la wali ia Yo, so e uma mai po ai uma le ela to fanua I. Se fulu tolu miliona. Se fulu tolu miliona. Le fa adu fengo le wala le. Ala se lau pasene le wala le adu tai. E te tele tonu me lau tele tapo le ma sesio li tua tane oso I.
O le awala alo sa matu i mumu ia so ia. Ia. Pau al me taua ia malo maru leia la vai pau lea. Au le toi fai o se metere, ia le ua mautinoni, ia ala na fai le melea. O mea nga ia la tu papo. Ma le fasa o nga sao na na lai na fai le awala le. Au atu wai la awala sa tatau na fai le melea. Ia. E nga i tangata. Lela matia. Ioi. Wai vale taimin nei le malo lo le minista ia ora. I. Matua i le malo lo i le tangi sao tangata. I le tele o me fia fai. Au wala nga i farsa, au wala nga i fale aonga. Tua i road show le na alwe nofo pea. Le vai fa mole. Ia le sinu ura i sa musu le ai se wala nga alwe talu no feo la Samoa. Ia. Nai. Ia mai. I salani le ai se vai. Le ala le adu mena i adu tau mafa. E nai fesili le o fea la sa fe fa mua. E sa fe fa mua nei te mi uma. O mea lava ia nga i ala tau. Ia le o tō whaafonga o lea lawa lawa whaasolo. Ia o lea o mai nei la, lea o maa atu nei. Ia lea lau whaamau nia mai nei le sunga le lauli male tua le saunoanga le whaatonu. O isa whai maa wala alo pese siokat. E wa le mamla mai a wa o le sawa i fo ia le na Afioga nei le whaatonu. O ia le sa uia kama ia sa kamo ia yaso i makolingi ia. Ia lea lawa maua nei. E peo a wala alo ia. Ia ngā pawal me ia leo maua ni sukol milion. A le whai ia. I whangua. Alaku lea le se tulou fo ia. Ia le Afioga. Alaku lea le paka alaku whai o. O soli. Makau kia ia me. Alwaku makako pau ia ia lea. A lea la pofola mai umai. E susunga lauli. E po ai uma la le kua i. Le whai lako papo i kekele ia kama ia. Na le pa ya kwa fa mele ya le ma kwa kang sa le tunu ya wal a wala ngalue a wa se vai ya le ma mai o sa langi le se vai al wa ku ma mai le ma sa mus te lo le si me Taulapapa ya o le nu wa mai le sa o ye le lato rochio a le hita pipi na tu la ye tanga to le nu fa me ua fia se fulu to sang ele ai se lato o wala ngalue ai so o mare nu ore o parmia o le mea na pe faisio no sio tau foi a les futon milion a les fa alu a le te fai atu te mala male le ele wala taroto le o ke lo le ye langa sa masani matu tuli matu povi ngaso tale titi ke mala male le ya se fulu ton milion o so tu i vai manga i fusi na la toilet ta o tu mesa ile o ngalo popeta o longo i purotu fa solo to io les futon milion. A le ia isi la nu ia o fela o ia le me fai mai tau talanga luenga. A le oi nu ele i lo ia. A le la uma watu i o le awala i papo via la wari ia. Ia i mare fanua tu le epa. Ia taratu mai ia le cheri ina o kato paulanga o savai. A o le latu le ale pa. O mena o faisia o foi tele sori. Sau ani matamatangi ali pata mau inga uto matou fanua soli ya le nawa to whaafonga mai le saunoanga le whaatonu a maile e so le ia malepa a le ai ma se vai de foi mai de ai foi se awala ngalue a sa lani le nga le se vai a maile a matanga le nga le fast food kausanga o kwakangi maile se awala ngalu le o mai a le kwa oia ya ale la pe ona mawai alwa kwa le sunga kuila e pale a sailele mai i makamakangi alwa ku mo fangoi ku sa pali kwa ngai lo ya sa fokula fai i ngai vai mele ya sa wa ngai lo pulo ya e mawai ya fa ngala ya le ka ka mai ka wokngi ia pia le kawa ka kangia mai pia sala si ka mai le la kawa kinga le la ka mo mai ia ile tia ile lua fe mal valu le e fas fasa ia vale ia fasa le vale a ka ia le a ko va ia le a mak ia sa wa lunga ngai me ia la fa wa pe la ngau le walu ka tino ia manga tonu ila to kon kalate ia mo wela to tupe ia wala to mau tau ave ma le manu lauti o tau tala mai ngā nuenga. E o ina le tau watu foi se la ngona.
Ale pi tele mele I fai fat. Ale wa. La ono sfurtu sanga fai ole malo tutotas. Te pala ole upu ale na. Ole upu le na le pa se se ngi I anga luenga wa si sira ne mele fai. A fatu langa umal tato ai ta lafu le tesi male lua tesi male tonu billion na nofo le fai le cost analysis the cost benefit o ngaluenga umani na fai pe tau le mele vai o tau langa ia pia a timune Yeah, mo. pa sila a e va ai le tupe na adu le fai ngo train le chia emma tau chia a mai nele cost benefit mal cost analysis o mea wa umana faatino le fainga wala vai o le tau langa ato na Masalo sa tō maua ile tasi o Polokalame al pasa le vale a taunu. Pasa kua. Lea sa pesilingi ai le ai talafu lea. Ele tala noa ina. Le o maua mai ngai la ia lau. Ke leo ngā luenga ma mea. A whapopo le ka lafu kailo pe o le lua. Lea sa kau kulikuli loa kua le na vai tau. Po le ale mea o le ala waka waka kangia mangi e pe al me fo lele e fa solo ma kai kas ia le ala saula lunga kamale le ala ko fa ponga ngele kio a ski munga lo wa ia a ko api al me sai soia e se a ka va ia al wako ai nga mo lo ia I le vai singango al wako e se a va ia api al me lo ka wa kungi se ka ke ba ku ngaso le pe le vai ku lo ko ho le pa o ke mi ma lo se o le ala te ko fa fonga la le cost benefit mo isi cost dia pa o nginga mangingo ma ia o si pe la fa fo taula I o pe le ta tara no de mele taulanga town area o te lo fa si leva te tai Samoa o mele e timulo o ki a ko ar town area ele se me fola o se me au tele lopo fela o iai ia fa na urta to tu nule ave fa fo e mai se lava le melo de civil engineering wa te fai atu ana watu ni engineer atu nu nei mo lau ke fai a mataulia o tatu town area a suar tai e alu e matua ioe so por la lava tu inga e tau fai se fainga por le ase fainga engineer ia ka ko ku uia mai a o Ase vai le laka koe inga mko kamaku o le mea le ia le kako town area. Kero ropo le Whafkai mo le tualalo. Ia o ko whafonga mai e saole. E peo no wako e sa kawa I le kule e laluenga I oi mo taa mai a o I la town area. Nela pe tau a mai e se a foi tualalo le faton. E sa sunga tula e pale whaftai. E saole e kakaunga maua mai kako insinia nge o a onga se o mai ia se kau fai se structural labor se plan inga ia mawhai e o nga maua ia kako ia mai se a e peo lesi mele o peo kau mai kau aku nge e peo kua ku ile sa ia kua ole me foi muli vai peo inga sa mapu ia le vai sa kau akangia mai inga ai peila lela wakang e ka kaulanga se plan a ko me a ko le ia pia inga I mawhai e o me ai whafkai o lea kau kulkuli mai le sunga ia le laule le mali e koa me ia le fola o tua lalo mai le fatung e sao ka ke vai ia o isi aso e vai mai e o whai e kulinga hoi pe o laka pi ngā wai ele ia maresi me o kua me le sa le fo le wakangu pa solo ako e pe menga sa kafe mai a ke le malua ngai ia ai usi pel fa fo lo le lau tala wa matua mata utia tupe wa umana fa alu ai leia ma se me o sa se me fa tu lang ia mo ina se ata se spec se fu fuanga o le fa solo ai va ai fo ine mau tupe na mai le nei fia tau sanga lu su tau sanga na mai le EU e fa yer vai e o mai le so ye ai nge yo e so vai ale mo mau wat mo ina atu le nu salan le vai wanga le alu tai ile ai ma le vai wanga le alu wanga o le mafa
ele iyo o se vai tau mafaina au e vai ele mau tupe e mau mea wa umana mai ele European Union e mai fa solo la le tali na mai ele pata tu pai hinu sua vai palpala ana sa fa lo mo yu potanga yo au fela le mesa fai ni tau sanga uma ni tau sanga uma le tau fai atu fa me tau talanga luenga Tuala Masino Samoa. Masino Samoa ile mea le tau fofo atu nei. Awai ai faafoga vo ile mea le sa. Ina ua tau nuu tu tonu al parliament. Ena whalongo lole launga umarsu varu lena launga mai o. Ole fata matala tala mai tangata. Moi lang. Au la launga fai mai. Au wala. Ele tise. Vai. Mena. Ona e lole ye. Ele i tai. Ele tai Paso por dia le tunu. E tai yo ol mesa te tau no o ye. Ya le fai mai pea. Ya e tulanga na. Tapuala ole taimi nei. O le ufa tulanga le fionga le ministau nga luenga matina. Le mea le fea ngai nei maolo. E lese me fai ngofi. Langa wo vai. Wo atu tangata wale mfaina sao te tonu le ministau. Wa tele mea le tau fai. E no fo le fa so solo atu. Yo tau sanga lewa yo lima tau sanga manase. Yo katu olo famole molo le fio mai lu. Wa fia tau sanga le sao la wala ngalu manase. Ya malta mal mele le paipa. La ya o tau whaafonga mai tele tupe na mai lea foi vaenga o le tau le EU po le European Union. Yo peo na ia le lopo ni kwans po a me peo le sau no ia le sunga la uli male to le ala manino mai ya pe se ata se specs o le tele o me ia na tupu mai nei ile lua se fulu mal tolu tau sanga male fa se fulu tau sanga o ia le tau pipi ya o le tele ngalwe le foi peo na maua le foi tu malo le foi Afioga ya manasi ia pei o le nā fui o lo whaatāsanga. Ia ai ele lei pea lava lo tō sila fia. E maninoa, wa lewa mai maninoa tua, ina ia whaatala noa. Wa tō tele masila fia tō tele o la tunu nei o lo i whafu. Ai mei se fwe samu. Ele o sila fia le nisi o Polokalame nei o lo au mai tonu ai. Ia le whaatala noanga peo nei ai. Tasi le mea taula peo le fasia mai tanga tatu nu lai tu tonu ia tatu ni fafo. Ai sila foi. O le infrastructure po ngarunga te tele. Peo inale alu iai le mafaufonga o le malona iai. Ia tu lai mai ni fale te tele. Ia tu lai mai ni hotels te tele. Ai oki a koa me ko kongo ngu mafioanga. Mena le kai o le la fe mai o feo ia o tō mata o tō Samoa i whafore tu whai mai o lea o tu o le lei tele mga ruanga na whai. O nga o wharikioaka, o malai waalele, o mea ai vai la lefto atura ia tu mea. Te le lea whai no nuu mawhioanga. O i kumalo le aise development i tu tono nuu. A pupua i mea ia aise a tourism. Tau mwhai a uplift ia le tūlanga o le tourism maratanta ta whau. Ai le tau whai ati na ele manu o le ma fio anga te tasi. Tai. Mahalo. Ia whaafitai mo tuala le au tō whaafonga mai. Moni le sauna, le foi sa tau abatu foi lava i se Polokalame foi ale si ufafonga o tai au fou ia nisi o tūlanga ia alea laua maninoa. Ia lea pe o tō whaafonga mai e pe o le maa lifai a le luma tonu atua i el Polokalame ni se whaamanino mai pea e le sunga lau le mali atua i le tūlanga le lea pia i la tu visim lea ia mai se ta wha mai usi per wha ai inu mai whata noa leu tairi vai pouli whata noa na whai teimo sia mani lai o ta ngata tau ma whai sia lato vai tau ta tai mei leini wha ma mali se mea lai wha solo ona tūlanga o le besi di fati nongo ngaluenga tau a mata le minista ia e o le tau pipi ama atu e so swani ai mai se foi wa si latu ele malo lo fo minista langolango Ia, moi lang. wa mata na share ngaluenga na ili minista langolango ina ona o le tele
Ia, Ma le ano no yo me ia tau whaatulang ale a vel wha mua. O nei o tātou tangata, whale a onga, whale mai. Mo. Ia ai me se me e pito sirin tauna a vel tātou wha mua. Ma lo whaafutai. Lau dali mane toa ia ona ua, o tele lawana ia tā Polokalame. E na alpa ula vai ia ta o ta pula nei sa o vai e lunga o penga te whai langi ma tustusinga. Anisi onu spepa. E whaati tau i le, whaatari malo fo i le o le certain. Ia, o le lala o la i le mele na mai e le tua lalo le whaatonu. Le lala whaamanino mai i le vala lea me tau tuwisa mal mele na le lipa i ai le whainga malo le o tua na ian. Whaatu whaltele. Ioi, e pei anga i anga i tuwisa. Ai le lau, i ausi lau whafo. Lea sa eki grade. O le fesili la mai tangata. 50 miliona. Mai le fale tupe o ati nai. Whawhen tupu le mea. Mo se pisi nisi po on tangata to i titi. A o lea e tau a mo e lau fai whatu anga ma lau fai pisi nisi. Se no ngā tupe mo ala tu ati nai. E whawhen a whaatanga le mea. Ia, whafteita puala. Au te taritonu i se taimi ele o te mamao sau runga le lea. E langa lewa e fisiri mai. Ma tua foi oe le mea sa ave il wha mua al whainga malo o le na umanei. O ma tua i wha tua na i a wha to angam whainga Faiva ma mea na. Ave uma tatou fua moa tu tourism. O inana e per pepe na tu ila e pantapena. Tourism. Ave uma ia ia tatou mea wha malusia ele i koe kea ska ko sisi ngā fua. O lor tatou waso sisi ngā fua. Tolu waso. Tolu waso tatou sisi de fua. Aso mua yuni, aso lua yuni, aso tolu yuni. Nana e vai ta pola. O se celebration winga esele me le tunu. Ono le aso tatou tutua tasi. Nane mena fai. Tipi maya umal le tolu waso luaso. Umal luaso, umal tolu waso luaso. Umal luaso tasi leaso. Umal tasi leaso afaso. Ele tatou oni. Ana sisi atu tu ila. E fai le lotu le sa. Ai mai le lotu na le sa sisi le fu al tau le song fu. Ono lea, bo le te fa tua ina fa taua. Tatou tu tasi. A tatou mai le te wila a toa le vai aso te. A toa le vai aso fai celebration o le laula hau. A tia i tu tasi o le tunu. Maralinge le toto matua. Sai ni malo tu tasi. Au ero winga na la utala le mele no fatua pea ele fia mana tua. Ele mana o mana tua tu tasi o le tunu. Mai na fai al tu tasi o le tunu. A tato worola le mele o le lau te wila. Ia, le lau te wila mal tourism. Ia, sila te poala. Ele tau wha mapu e ina al turisi. Ia, mo. Langa na ola mai ata ngata e fai al turisi. Fai al turisi. E iaira al tatou tina. Ia, egi great. Whapena mana o mia egi great tupel malo. Fai e ran pisi. Nau ia mana na whanau. Alan me no iei. Nga lau ilo ai sa mo le lalo langi ato lo matua. Mo ilo. Na matua mata u tiel me no ilo matua. Ia wana ila. Ia na papa i ale au whao mea ia no tonu. Ia le lau ai vai ni talo whai ala uli. Talo whai a marina, male ainga. Ia le wati tiro ni iei. Whaatau. Ono le au whao mea le ale le pule lea. O tangata na numel taksi na. Ia na sai tua o me whenga uia inga o mo mea o maina whaile a inga. Ia wane. Taulapapa i whaamone mole o waira pila mole. Tasi le vanga is very emotional la whanongo i mea. Langa e iaisi o le lo matua lea. Mane aki great. Ele tau whamtalaina. Ele ngata so se mea ta sau whafuinaso. I ta alonga. E lo umma atu i ele aki great. O lea lai e watula i mai tūlanga ia. Ta umai martangata lea i tua umma mea ia. O le matua i ofo a loto sole. Langa e tasila nei
pe o isi nei fai longa o tatu o le hotel le. Ioi. Nei longa ai Samoa e le ngata tonu le Pasifika e o fo nei tunu tele Amerika. E taulo Eki Grey o fesa o Eki Grey Samoa. Awani. Pe o le si mea Taulapapa e le ngalo ia te au le lo matua le. So se taimi e alu esele au Samoa ma Samoa. Mana tua e whae o luma o Eki Grey. E whae e aile pasi e saua i le mlewa lele. O le mea e le ngalo ia te au. A kemple au Samoa e le aise tupe le uni la kapi. E whawhanga to atasi e le Eki Grey. E oe. Whawhanga to atasi e le neita maa loa ma le hotel le au la kapi. Na auli. E au na kemple au. Fai le tōninga, su i le tōninga, fai umai e nei whale tani malo. Ai, o fai le nau, ese au la au, ese malanga mai fafo. Mea le lo matua na fai ta i se lau tā la Amerika a le tangata e tō tasi. Se whautala i, ai ke loa, e ti ngā loto pe a whamutala, merita le urupo o le na le whai menyo, le tua le mea lea. Ai, sole. Ai, sole. Ia, whaftai, kai aku langa e tauna na iaise whamalu at fo lau fionga le whaatonu, ia langa e tau fo ia se tasi fo ia pe ona iai fo ia sionis lea ia na e silfia, e pe o le nā le winga, ia ai o leo mai tau atu e sa o le leila o saunuanga, o le e tau watu e se pesili fo lea, o whea lau iei kupe laka ale au laka pi nei na amatu. Pe a whai o lea, e leo se tautua ngei a la uli mai le nga o le manu Samoa, e tautua ai, kau kua ia vai yala, o mua ta, o a pia, o nu uma nei sa kau kua ai al nei alo o le tina ia eki koe, mai te mana tua lau, e eile si mato malanga au i Samoa, na o ai, a leo, e eile atu nuna, o lai luma le aka o luma kua le hotau, o i nā ta umai ai, le tā ua, e pu e alungaka, ioi. A lea la o mai tau watu neima, o lea la o saunoa, ia lea fo e saunoa ia lau. E le iloa Samoa i fafo, o le hitau pipi, o eki kwei le o tau ngai loa i Samoa, ioi. Langa lea kaukala langa o kake iloa i aso ia, e pau wale lea. Taulapapa whamon, rono winga ora koe se Eki Grey. Ia fo e leo, e mai ka ku leo fai mai ia. Leo i lalo le Sharrington. Kusa o le fale, o le o tau lea le Sharrington lea wa waku ngi whakau, ai whaawia i le 5 milionga lea, a lea waku ele kupe, lea whaawia, lea lala se i whaafonga. Se i whaamanino mai pea la le winga le tupe lea nga ui aku i, ai whai aku e kami aku le kama le ulpo o la lea, e mai ai, lea la le pule, ia, usi whaafonga. Talo fai le inga. Tane o le ala. Ia sa la musa i tua. Ma isi au konsale, se uta ua mulimut. Dale pule rimon. Ia oe. Ia na sa i tua umol mea atoa ni whaon. O ia foi lana o mai e foi sa avea minsta o tupe. Arrange le tupe le. Le 5 miliona ne. Ta puala whawhewhena ave le nei tupe. 5 miliona i se kampania totas. A whawhena lau, tele o lau whai whātua, anga mana au whai. Mo ina. E talu la mei. A wae sau le ala, e am whaumuina li iunga, Malaysia awari iunga la saitua, e tapena le loan e oso atu i Central Bank. Ai avele oi release ti Development Bank. Ia la release le nei tupe tele whapene, ai whawhela o tele o le tunu. A mai lo le tupe na, a mai lo whawai. O na umalo e no foro, to e whaatau i. Ai tia i e leita la fula i o. Ele se moktongi. Ia. Lea lau o manino ne la te o le vai. O mai fai le vaanga uma leo le ala il pule ma le iunga ma la toia. O mai le Central Bank. E ai mantua leo Central Bank. E na o fafo e va empaina. Ai ronu atu le tupe 5 miliona. Ave anga i Development Bank. E ai au mai i e ave ese ai le eki koe. Talo fai. Ai avatu ai le ngua Sharrington. E pei i le la sau no mai ioi a ole eki kwei
o le sa fai ma pine fa lau I lo ai Samoa I le atu lau. Ioi, tasi o tina, ia mai se fo o nai o nalo. Ia le fo lau lo ai fo I se tasi fo o tamai tai pese. Le alawa tau te whaafonga iai. Le tioa, ai fai mai se tasi o ana whātunga o le amatanga o le soifuanga. Sa ola mai Samoa. Ia au si pel whaafonga. E se mea, ka fefe. e se mea, o le mea le watupu. O si tamalo investor lena sau mai saina. Wa matua I mawhatia I al tio lena fai. Langa fai usau nisi tamalo ai pā me le vai tua. Wha atolu pe wha wana pā le vai male au ngā umale. Te utel, matua I ngau a angoa si tamalo le no ya Frank. Sainga lena sau ni, wa vale Sheraton. O tu. Na whatana a mai la I al franchise o le Sheraton. E la tau te whaia le management. Wa tu mai nei ia tu low lava le mo e se atu o le tau a loa Aggie Grace. Ia wa fa ingo ia Sheraton, Aggie Sheraton e mai e fa tau nu fa pe no Sheraton. O se brand fo le e lau I loa le lalo langi. Ia, moi. I mea tau Fato sina ti le vai tangata. fa pena. Ia wa vel tau nu ngau tau nu ai. E le I mawhai e le ingo le Sheraton ma toso mai tangata. Ia le ngaula na le na wal te min nei. No mau le o kon kalate uma le pule me tau pasi. E miliona ta la el tau sanga e fa nga yo ye pasi. E sa te malo pe na le lua pasi. Ale ta avili ele tu petele miliona ta la el tau sanga. E fa alu el mele. O le tamalo ala na te min nei wana le lo me la fa wa ma tan fa ta tafa mo le uri ne fa il tio. Ai wole o se malo. Le wa sulu mai nel te malo e fia mo se so son. He's so frustrated. Talu la me uma ina fai tu to tele la tau lai tu. Mai la au mai uma lunga. Ia, o nau tō whaafonga iai. Ile mai ngai tonu ia ai. Tuatu lau no le whaton. O tāua i o nei mea ia tatu whaalongolongo tu iai a Taulapapa. E le ngata le tau mwhai o la auri e whaapula mea ia. A leala o tātou wa ai iai no mea o le sau o le tangata ele I maua se mea. Tau mwhai e a foi. E whaavalea le atunu atoa. Mana tua foi. O Samoa lava ia maso se atunu ua. E iai mea ta o la ku celebrities. O Eki Greila. O le celebrity a Samoa. I tu langa tau atina eina. Ioi. Lea la ua sauru tangata from nothing. Lea i se pa'u ngai ai. Lea la ua sau vai la le o ese tangata na. Lea la ua maukupe ko I ngā tūlanga whapea. O mea se la ia. E ta tau o na malama I Samoa. Lea ngā o tangata mana tua foi pe o nei atunu. O le avea o tangata ma milionea. O le avea. It's a talent. Ele se mea fo le whape. O ka sau fo ingi kai o ka fiu whainga luenga. O wakaimi le whainga avea I o milionea. Mon. Ioi. Langa ia special tangata e avi ele tua to inga mea ia. Pela le ainga lea. Ioi. Le tiro matua lea malon ainga malon whanau. E whaima. O le celebrity a Samoa lo matua lea. Malon whanau. Ai sau le urupo o lea lea o ta whalongonongo atu. Lea o sau whai la tutonga fiti whapea. Ai te sira fia foi la o Taulapapa. E le I whai ngō fie le mea le langa o le road, o le awala foi leo lenka penga mai e kumano le kule epa. O lea. Ave e sea lava ma malu o Samoa. Ai pio dailanga kingdom I. Right. Mo mai. So le ngā kongu rana, ko ngā mele, vai le upa sia lo matua msia na whanau. Na wa ai I Samoa I lunga. Io na whai ma whetu pupula o Samoa I nu umalo langa. Wani, ai elia tangata re se pa'u ngai ai. Mon. Haf kai lava moni le saunanga lau sungal faton. Lea o se tasi lea o poutu, o celebrities lea Samoa. Se tina sa lau I loa e peo ina. Ma ai mai se le ngata il tina a o na alo. Ioi.
tasi fu leo tamali I la auli Alan Quay o ia fu le na sana a mato na mai ai ma fa lau lolea le aule ta tol manu Samoa tasi leo tama se alo ia mai se fu usion tina sa lango sua le mai ngale ai le mas tupe le su e kupe al mau Samoa ia a se fa ponga le la sa le la sa no ia mal melo se Singapore a tato tilo se Singapore o ta mama tina o tato tua a walango mai tia sa lato a sa le baule a le o fa tua na ia a vesi le la sa manino el sa no le kingdom la kamalo le nga mai le la o ka mo fai a vesi le la wa tata ngia mai ai fa fetai ai le tua a le sa no el tama le Afioga tamai tai palme toi titia tato tua le la o manino ai Aftai Taulapapa le mama tatanuanga I le mele. Ele mama langa le tate analysinga tatanuanga la ulim fa lau tele la tatanuanga. Ole mea ole tupua le. Ole tupua le mate ia Samoa. Ua leva na fasa mai le vale I le tatu Polokalame I le tau mawhai o le ea foi. E si itia le landscaping a Samoa, hotels, ma valele. Olea, leva nga pese mai kako Polokalame I melea. O le tupua le mate ia Samoa. Nga o le pepese fia a batu nuu e o tapena mai sivo te wila o pongisa tapena. Fia o mai pepese fia mawhai sivo te wila without knowing le mele behind. Le mele tua mai o le mele o le tupua le mate ia Samoa. Le fra mate ia. tai Tourism le leon tam faina pese mai tatu Polokalame. Faafetai le tua lewa amata na bavala mai ioe. malo faafetai moni le saunoanga o tasi le si mele ai vai foi tato tanga vai ngalu mal Mount Samoa sa lau loi sa fai ma pe se locos foi le tuton ma kwa be esa kamalo aku ile akal tewi tasi le name e tato te lo mai ai le fa ta wa ina pe ona watu ai langa karle na fai lau lo o le fa ta wa ina le tanga vai e pele ya Samoa le lau ka ko vai se toi u tai le tina se le putis la ka ko sa lau lo ai e ko ia poi eki queia o se tasi o tina ko ke la ku le me po New Zealand po fea ai ekia na e mo alu na taulai tu mai malona sei o na eki queis hota te lo e Taulapapa e tangi le fatu ai lo matua le because this woman started from a very humble beginning ai o le mea na tangi ele loto o Samoa ia lofo I le mea lea. So le kafe so le. Ia, whaafitai o lea lawa mai manino I le mea le sa fasa kuale pale. Ai voi la iei. Wa mai umai lunga I se tu lofu. Saule le ai kalafu. Kasi ke si malfia le la lua pilion. Ia, le sa fasa kuale pale. Le lawa mai tupua le sa nganga lava. Le foi sa fasa kuale pale. Le tourism. Awa le faifal te tele ma mea ala le walia I mai nei te sila fia foi taula le nei atu nu tate ia I ona fale foi I ona fale tu wai lava e mo musu la tu nei tu lala moni e pau ale mea o le toe teu mo toe teu ai le mawhai ona vesea nang o le history o le tala whaasoropi ale mea na whai tu le epa ave ese ma me ta wai la tau na amata Samoa ai tau mawhai te maro lea e pio lona kingdom pau o le tupua lea e le I mate ia Samoa whai atu la tau nei fafo ai whai mai la uri le Samoa iangi me ko mai ngi Samoa ka onga mai Samoa whai e me lea ai le malamalama la tu inga mea lea ia e pea o le upu foi lea e le aia se me lilo le whaalia upu le tusi whawhitai lau sunga la auli al mali atua lea la ua manino wa mata na mai sa a whaifo I e batu se tua lalo ale
le Afioga il whaatonu nei. Ia sanga sa il le Afioga il whaatonu se tulou. Ia leanga o ia. Wa lewa nei man Samoa, ia mai e iai fo ilo na ia so tanga nga iai i nisi fo io i le tule ia e ki kwei. Ia e pe o le nale anganga. Ioi, lewa maua le tupua na ta. Lewa lilo, le sa lilo. Lewa mata o na pa a tau saulunga. Ia ai se fa wau pea langa toititi o malta tu teimi tapuni le tu esful. Ia se fa wau. Tu langa na ole aya afia ai tupele tunu. Ia, tupele tunu. O ai na taria le mele o le release. O se 5 miliona. Tapuala. O ana fea le pula mai mata le au fai whaatoanga. Ma le au fai Faiva, ma le au fai pisinisi. Ai ames tanga te tota. A le tau o watu le miliona matangata ai te e mai. Koe le winga ngau lau whamatalanga. O le wali umala mbunga mai o ia tiau. I le a ma le a. E le lawo fai atu. E lawo fai atu. Wa o taunu unga na o mea uma e le ai se me lilo. Le swinga fo le tu awala le na fai nei fata tiango le wala papa la. O le mea ina ia te lele vai du mo eki crate ia fai ngofia na fai mea. Le sifi le wala papa na itai. Ala sa ta tia le wala papa le sai sei momo. Ya le fai ina ia fa le le ya tiri lu mo ekis. Ona le afia o mai le wali le fai ngati o le fai. Yo al taunu unga le na. Se taimi ele to mamau ya na liali mai lole lunga mele ma fati alta ma lole ia na ole fento ta ofi wala fa wa o toi nai mai male mal ai ta la fu ia salo le taunungal na o le tatou faatanoaga lenei tula o le Afiafi del tonu foʻi ua silafia nisi o mataupu o leo folisia mai ia ai e ele taimi e toe faauau atu ai nisi o leo toe mamau ae uma le Polokalame lea al suala upule o lo iai ai au tau fia mai mo pea ma silsila iai ia o le lewa watu ia le ia se tu alalo e tu sai o le tūlanga e pei o na tūlai mai ai ia e mātou te manatu ia o leo le ata atu le pese lea ia o le pese lea pei o na fatuina e le puni alawa fai mai o le tangi ale atu nu pele lea lau le tangi la lea le kungu la lea fai mai o Samoa o le atunu tofi. E le o se atunu taliola. Talo fai. Lea lau mo tonu ai i le aunga le pese lea. Tangi le atunu malpuni ala. Va si ufonga le tai apo radio Samoa. O Samoa. California nei. O le atunu tofi. Ya. Malana au nanga. E le Tautai ai. o se atunu taliola. Au nanga i Tiute ma Faiva. Ya. Si mai lau fa. Ese elenga
tangi le nā ale atunu pele, sea sa usuina atu le punia la waa, ia langona I fo le neitu la, ia pe ona watu se tātou Polokalame, ia o le nau o tau mai mua mwhaafonga mai ai, moni lava le upo le pese lea tangi le atunu pele, lea lava sa tātou tu o lalo, ia maawe le tu ala le o tali mai, ia ai whaawau pea, ia mo desi e tātou Polokalame, ia ona ia fo la ia le sin swinga, ia nei tu la ai le whaiwina, ia watu le mātou talo atu nei tu, ia lo fangia le tātou whainga palota tai au, ia taulu le lofo le tua sao mauli, ia le ngata i le lau fionga tamai tai pāle mia, sui pāle mia, le fong fitalai, ma sui fong fitalai, ia le fionga tai fono mal mamalu o le tātou i tu i le whainga malo tau tua nā ma auto. E malo, pe ona maua le tele o mea ia wali ai mai, ia na ona mātou tu walalo atu, tu I pea, ma tātā longo atu pea masfau, o le nā I nā le tō whā, o nā I nā le whā tautanga, ia alofangia le tua, maua se lao fo I o lumanai, ia ona tātou to e wheloa, I le wha manuia foi, I nei foi atu nu, ia mo le alo atu a tae au, I le wha manatuina o le asu whaafitai, ia o le uo tō maua, whai ngā pālota ai awe ai Amerika le whaafitai I le tua ona o lea wae malmanuia ia Faiva pei ona iai ia ona vanatu la ia lea ia ona watu lata mai le teimi nātou te lulu lima ai ma whaatua wha ia mātue whapene atu la foi se upu wa sala ia po se ngana foi wa le tauta mali ia alofangia na foi ai nu le aina ia o ina lava tātou te tu fua ai pula to langa pe ona iai ia ona le tau mawhai atu lava ia au la foi se manatu ia wa watu ia mate teltonu ia o tou o matua whaitama mātou te walwal si ai pea au le whau ia maua pea lo tō sui fua lenga ta foi lea ia ne fionga le whaatonu nei le sunga ia tuila epa whaaftaisua ia ai mai se foi o se au nanga whaatau waa ia le awala atu le Tautai ia le au nanga ia awa Tiute ma Faiva ia alofangia le tua ia le whaiunga foi o le nei vai aso ia ai mau se aso whaaftai mau foi se whainga pālota fia tātou mau se tali mai le tua ia ave ai le whaamua I le tua ia o le mātou tala le nei tu la whapenei atu ai la autou au na whaatau wa Taulapapa Afutiti Masina whaatou whaasoifua ia lau faafofoga Samoa le nei tu la le Afiafi tae au foi whaauau atu nisi o Polokalame le nei lava whale teo ia latu le sifofoga o le tae au fo Radio Samoa Long Beach mai nei I California whapenei atu ai to soifua Samoa. Ele pese lea, whaiua tuai, bo file mu, ia, whaiua tuai, ele pese lea o Christmas. Oh, feel
Regina drives along the coast. She activates.